Ia, faamalulu atu i tulaga o le amataina o le tatou polokalame, po o le polokalama. Tulaga masani, tatou te muai saili i le Atua i le mana o Lona Agaga fesoasoani e ala i si faigalotu puupuu lava. Ia, ona avatu lea o le lima o le faatalofa i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, e ala i le Susuga i le Aoao o lo o tu i le foe, ia, aua tulaga o masini o lo o faaaogaina e le siufofoga o le taeao fou. O le a tatou tapuai i le Atua. O le tusi e fia faitauina, o le tusi o Filipi, tusi a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia i Filipi i lona mataupu e 2. E mulimuli lava i le tusi faitau aso a lenei atunuu a le au Porotesano i Amerika nei, e usoga ma le tusi faitau aso mai Peretania o lo o faaaogaina e tatou i Samoa. Ae o le mataupu atoa e 13 lona fuaiupu, ae ou te faitauina na o fuaiupu e 2 e fai ma taiala o le tatou polokalame i lenei tauafiafi. Ia faafofoga lau faitauina le Filipi e 2 lona fuaiupu muamua e faagata mai lona fuaiupu e 2 e faapea, O lenei, afai e i ai se faamafanafana ia Keriso, afai e i ai se isi, afai e i ai se faamatala loto i le alofa, afai e i ai se mafuta faatasi ma le agaga, afai e i ai se alofa mutimutivale ma se loto alofa, ina faaatoatoa maia e outou lou olioli i le gatasitasi o outou manatu ma le alofa e tasi, i le loto gatasi ma le manatunatu i le mea e tasi. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o nisi o ana Afioga Paia, ia te Ia pea le viiga ma le mana nei ma aso uma e faavavau lava. Amene. O le vaega lenei o le tusi o Filipi ua mai le fuaiupu muamua e tau i le 13, ua taua o le pese o lo o aumai ai le Mesia puapuagatia ua sasaa mai lona paia ma lona mamalu e le Atua e ala i lona Alo pele o Iesu Keriso. Lea la e faataoto ai e Paulo le, ia le folasaga lea e amata ai le pese lea sa tele na pepese ai le uluai Ekalesia ma tauloto e fai ma faavae o le faatuatuaga e pei o le faatuatuaga a le au aposetolo. Aua e talanoa loa ia Iesu Keriso, e le mafai ona atoatoa le tatou iloa pe a tatou le taliā le tuatua o le Alii. O lea foi la e taumafai i ai Paulo. Ae manaia ia fuaiupu ia e 2, o lo o faamamafa ai le alofa, le olioli ma le ola faatasi o le au kerisiano mai lava i le amataga seia oo mai i o tatou taimi. Aua e tasi lea mea e ogatotonu i fautuaga a Iesu i le ausoo. Ia outou nofo fealofani ona iloa lea e le lalolagi o outou ausoo. O lea foi la e aumai ai le agaga lea o Paulo i fuaiupu ia e 2, mo le gatasitasi o manatu. Fai mai e manatu ia, pe a mafai ona faatino, o manatu ia e fai mai Paulo, e faamafanafana i le Alii, le ona le Ekalesia ma le Talalelei. E faaolioli i le aposetolo o lo o fai ma mea faigaluega a le Talalelei ia i le amataga o le uluai Ekalesia. O gatotonu lava le alofa. O lenei lava upu i le gagana Eleni na tusia ai le Tusi Paia, tele ituaiga alofa. A o le alofa lea, o le alofa Keriso, le alofa e atoa i ai alofa. O le alofa e vaai i le itu tauagavale, i le itu taumatau, e vaai i tua, e vaai i luga, vaai i le Atua. E ola la ma soifua le tagata i le alofa i lalo nei, ae mafua ona ua galueaiina e le faatuatua ma le mana o le Keriso lea e mafua ai le pese lea ua taua i le gagana Eleni o le kenosis, ua fai mo ona uiga le pologa, ua sasaa atoa mai e le Atua lona paia ma lona matagofie, soifua ai lona Alo Iesu Keriso o le auauna. O le ata lena o le talalelei e tusa ai ma le fautuaga a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Filipi ma i tatou uma. O tatou lava ia, ia tatou te faataitai i lo tatou Matai. Tatou te tautua ma auauna i le Ekalesia, ae le pule tatou i le Ekalesia. O tatou faiva na, o tofi na, e galulue ma le faamaoni, ia mo le tatou iloa, leai e tasi lava le e ao i ai le Ekalesia, o le na afio mai ma le mamalu ma sasaa atoa ina ia mafai ona tatou malamalama i le faavae o le Ekalesia ma fuafuaga a le Atua i lana faaolataga ua aumaia ma liutino tagata i lona Alo o Iesu Keriso. Ia aoga le apoapoaiga a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Filipi i le tulaga o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, pei lava ona tatou tautino faatuatuaga o le au aposetolo, o Iesu e i ai lona tuatua. O mea lilo na tau le Atua lea ua aumai ai e Paulo i le tusi lea e lua ia Filipi, mataupu muamua, mataupu e lua fuaiupu muamua e tau 13. A o mea ia e tolu ua aumai fuaiupu muamua, ia e fai ma faamalosiau, faamatala loto, faafiafia ai tatou e finau pea, ma tautua pea, ma auauna pea i le Ekalesia. E faamafanafana ma faaolioli mea uma ina ua maua le alofa e tasi ma fusia ai i tatou uma, po o le a lava le lio, po o totonu o aiga, ekalesia, mea o galulue ma feoai ai, e le suia ai le loloto o le fautuaga. I le mea e maua ai le olioli, ia, e maua ai foi le faamafanafana o le alofa ina ua fusia faatasi i le loto e tasi. I le suafa Iesu, ia o le a tatou ifo ma tatalo. E maualuga pea lou viiga, e tumau lou matautia ma lou mamalu. E fou pea lou faaali mai ma lou fetalai mai. Lea e mafua ai ona matou maua le mafanafana o le malosi, tino o le mafaufau, ia aemaise le agaga. Mea lea e oto ai i ou luma le Alii e, ia ma sii ae lou viiga ma faamanuina lou silisili ese. Ua matagofie lenei tauafiafi ona o lou alofa, lau tausiga ma le taoaina o lo matou ola ma matou fuafuaga. Ia lea ua matou molimauina. Ua mao mai ma lau auauna aoao ina ia fai lenei polokalame e fai ia ma ou fofoga molimoli e tautuaina ai lou finagalo i lea tafa ma lea tafa o lenei lalolagi o lo o papaaao ai lou atunuu o Samoa. O lau meaalofa le gagana ua e foai, lea matou te olioli ma fiafia ai. O la matou tatalo le Alii e, ia galueaiina o matou vaivai ma o matou mafaufau e le mana o lou agaga fesoasoani, ia aemaise i latou o le a mafai ona lagolagoina ma fesootai mai e ala i lenei tekinolosi, faaaogaina aua lava lou viiga le Atua e. Matou te o atu i le loto maualalo ma faatoese, aua e le aunoa lava i matou ma le vaivai ma mea matou te lape ai i lo matou ola tauivi ma le ola faatuatua. Sii ae i luma o lau afio o matou faaletonu, faataina atu i lou mamalu, aua o lea ua e aumaia lo matou ala i le faaolataga e matou te o atu ai, ma faamaoni ai le tautino e te silafia mea lilo i o matou loto, ia aemaise o le va fealoaloai i mea o lo o matou i ai i lenei lalolagi i totonu o aiga, ekalesia, galuega, mea o lo o feoai ai. Ia ui magalo la matou ifoga i lenei tauafiafi, moomooga o lenei tatalo. Faamanuia lau ekalesia i le siufofoga o le taeao fou, ia aemaise o lana tautua e ala i le leo faasalalau pei ona i ai susuga i le aoao, ia ma i latou uma ua mafai ona omai e lagolago ina ia faalautele lou finagalo e ala i lenei tautua. O le vaivai e galueaiina e lou mana, ia aua lava lou viiga. Faamanuia ia te i latou ua mafai ona fesootai mai. Faamanuia ia matou ekalesia, matou aiga, matou atunuu o Samoa e lua, aemaise lenei atunuu o matou i ai. Faigata le faamai, tele faafitauli, aemaise lava lenei tafa matou te i ai. Le mu sasae o afi, ia, aemaise tulaga o le tamaoaiga ma galuega ua afaina. Matou te valaau i lau afio le Alii e, Tapena pea e lou mana alofa auala eseese e toa ai, toa ma maua ai e lau fanau le filemu, ia aemaise o lou manuia e pei ona e folafolaina. O lea la matou tatalo, ofoina atu i lau afio i le suafa manumalo o lou Alo ma lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso. Amene. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. Au galuega e lelei, matou te ofo ai. Le tupu o le Au Paia, le tupu e ola ai. E tonu maua mausali, o au mea na e fai. E o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lou malo filemu ua faatuina mai. O ai se na te le matau i lou matautia. O lou suafa Ieova e, o ai se le viivii. E o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lou malo filemu ua faatuina mai. E o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lou malo filemu ua faatuina mai. Ua faatuina mai. Ua faatuina mai. Ia, e manatu o lea ua muamua ona tatou ave le viiga o le Atua. Ua tatou mo i ave foi ma momoli lapalapa o Malo e pei ona masani ai upu o le tatou atunuu. Ua tea foi le aso ananafi, fatia ia ma ni faaletonu o ni lelei, ia ua alu atu le aso ananafi ua tea. A o lea ua tatou i le aso, o le aso 29 o le masina lona 9 o le tausaga. A o tatou tu ma toe vaai ma toe saili, se agalelei ina atele, se alofa silisili ese lona faatinoina. Ua na tatou momoe a ma le le mautinoa, pe tua i ni a le folauga mai ananafi, peitai, lea ua taitai mai lo outou soifua a so matou ola, mafua ai ona tatou faafesagai i le agalelei faasoa o lo tatou Matai Sili. A pese, ua sala ina pese. Aisea? Se ua fiafia ina pese ia, o upu o le tusi. Ae afai foi tatou te pepese, ina ua tatou mautinoa, e le o tuulafoaiina i tatou e lo tatou Matai. E ui lava ina feagai ma le maliu ma le oti o faamai, a o le mea sili ona mautinoa, ioe, e toaiti lava o lo o aafia. Toaiti lava o lo o mafai ona pai mai i ai le valaau paia a le Atua i le aso ma le aso. A o lo o faatotoe pea le toatele, le miliona ma miliona o le lalolagi. Faatotoe pea le faitau afe o Samoa. Ia, aisea la tatou te le pepese ai? O le uiga lena o le tatou polokalame o le taulogologo o lenei aso. E taulogologo o le uiga o le alofa faifaipea. E maliu atu ae fanau mai. E maliu atu, fanau mai le pepe fou. O le faailoga lea o le fua faataamilo o le agalelei faasoa o le tatou Matai. E afua ai ona manofonofo atu ma le susuga i le faifeau nia, ia, o faapea foi ona outou maimoa mai, ia, ma molimauina le alofa faasoa lea o le Atua e le mafai ai ona pogisa le lalolagi i le 24 itula. Leai se taeao o tatou fealaae ua le oso le la. Ioe, e leai se taimi e te fia ai ma e fia inu a mea ua oge, ua leai se mea tatou te tagolima i ai. O le agaga faafetai lea Samoa, ioe, e fai ai au ma sui o le faifeau nei, ia e ma te faatalofa atu ai i lau faafofogaaga i lenei itula afiafi. Ioe, malo faafetai pule faasoa, malo le pule, faafetai alofa i lo tatou Matai, ua mafua ai ona tatou toe feiloai, ioe, ma fesilafai i lenei aso. E faatalofa atu ai ia te oe le Suafa Manumalo Keriso, ia e alo maia, se i avatu foi se mataupu e tolaulauina e le susuga i le faifeau, le susuga i le faafeagaiga, ia se upu e to matau ai tatou, tatou te talatalanoa i ai, ioe, aumai sau faasoa, e le atoatoa i inei, ia faatoa maua sina atoatoa mo i tatou uma, ioe, ina ua foi manu o le tuasivi, ia ma se oso mai ia te outou ma i maua. Ia o le ma faatalofa lea Samoa, talofa, talofa, talofa lava. Ia, tuu atu le avanoa i le susuga i le faafeagaiga. Ia, lena Samoa ua avatu le aao o le faafeiloai i lo outou paia ma le mamalu ua mafai ona faatasi mai. A o le faamoemoe o lenei tauafiafi ma le tatou faasoa, ia e aumai lea i le tusi o Esoto i lona mataupu e 17, fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e 7, ae mafai lava ona faasopolia le mataupu atoa. E mei e filifilia lea mataupu ona o lo o taoto ai i le ogatotonu o le mataupu lea ma fuaiupu ia le le ola muimui o le tagata. E mafua i se a ona muimui le tagata? Ia aemaise ai, e muimui agai ia Mose ma le Atua. Ae i ai le mafuaaga e mafua ai ona mafaufau le tagata e pei ua tatau ona fesiligia faigaloloto a le Atua. Ia, a o le Atua lava ia, o le Atua e matua i ai le vaivai o le nuu ua ia filifilia, e faatonutonu malie, faatonutonu folau i lo latou soifua ua avea ai le toafa e fai ma faleaoga e faataoto ai faavae o le mafutaga a le Atua ma lona nuu, tapena ai lo latou ulufale i le laueleele na folafolaina i o latou tuaa. E le tuua le nuu e o, e aunoa ma se tapenaga faaleagaga a le Atua. Mea lea e manaia ai fuaiupu ia tatou te vaai pea i ai, ia, ina ua o ese le nuu ma Aikupito, ia ae ave e le Atua i le toafa, ia ma feoai solo ai ma tutupu ai vavega tetele e taumafai e aoaoina ai latou, e le o tuulafoai e le Atua i latou. O lo latou faasea ma lo latou vaivai ma lo latou le malamalama, ia o avanoa lelei ia e aoao ai e le Atua, e pei lava o le, o le, o le aoao a le tamā ma le tinā i fanau, e aoao i le alofa, e aoao i mea e lelei ai, ae le o ni mea e afaina ai. A oo la ina le faalogo le fanau i aoaoga a matua, ia o i ina la e taoto ai le tosi, le va o le lelei ma le faaletonu, le manuia ia, ma le faatamala. Pei foi la o le Atua ma Lona nuu. O i e taumafai le Atua e tosi ai le tosi ina ia paia ma ia malie ma ia malamalama lana fanau. O lona aiga, o lona nuu ua filifilia, e amata ai i ona folafola atu le mamalu o lona suafa i le lalolagi atoa. Ia o le a ta le pese foi mai loa, ia ona ou faitauina ia o fuaiupu ia e 7, ia amata loa le tatou faasoa i le ava ma le faaaloalo. Ia, o le tatou mataupu, ia, o le Esoto 17, ia, o lona fuaiupu muamua, ia, e faagata mai le fuaiupu e 7, faamamafaina tulaga o auala ua filifilia e le Atua e fai ma faleaoga mo lona nuu, mo lona aiga. O i na amata ia ona faavae ai upu o le taumafai ma le finagalo o le Atua o le a fai ia Aperamo ma ona aiga, osi feagaiga, ia, Iakopo ma Isaako seia oo mai lava i ia Isaako ma Iakopo seia oo mai lava ina ua tupu le aiga o le Atua, ia, ma ua nofo pologa i Aikupito ua aveese, aveese mai le pologa ae a tatou vaavaai i ai, mai le pologa i le pologa, eseese la ituaiga pologa. Pologa lea e mafua ona o le toafa, o le faigata o le ola na i ai. Ia o le a ou faitauina, outou faafofoga, mataupu 17 fuaiupu e 7, ia e faagata mai le fuaiupu e 7, 17 fuaiupu muamua, ia, fuaiupu e 7. E faapea lona faitauina. Ona o lea, ona o lea o le faapotopotoga uma lava o le fanauga a Isaraelu nai le vao o Sina, sa savavali i latou e tusa ma le afioga a le Alii, ua latou tolauapi i Refiti, ae leai se vai e inu ai le nuu. Ona finau mai lea o le nuu iā Mose, ua latou fai mai ia te ia, Aumaia se vai ia te i matou matou te inu ai. Ona tali atu lea o Mose ia te i latou, Se a ea le mea tou te finau mai ai ia te au? Se a foi le mea e tou te tofotofo ai i le Alii? Ona fia inu lea o le nuu i lea mea. Ua latou muimui foi iā Mose ua fai mai, Se a le mea na e avae i matou nai Aikupito, fasioti ai ia te i matou ma matou fanau, atoa ma a matou manu i le fia inu? Ona alaga lea o Mose i le Alii ua faapea atu, Se a se mea ou te faia i lenei nuu? E toe ina a latou fetogi mai ia te au i maa. Ona fetalai mai lea o le Alii iā Mose, Ia e alu atu i luma o le nuu, tou te o ma nisi toeaiina o Isaraelu, ia e ave foi i lou lima lou tootoo na e taia ai le vaitafe, ma e alu, faauta, ou te tu ai i ou luma i luga o le papa i Horepa. E te taia le papa, ona puna mai ai lea o le vai, e feinu ai le nuu. Ona faapea lea ona faia e Mose i luma o toeaiina o Isaraelu, ua ia faaigoa foi lea mea o Mase i le ma Meripa, ona o le finau o le fanauga a Isaraelu, ia ma lo latou tofotofo i le Alii, o lo o faapea ane, Ua ia te i tatou ea le Alii pe leai? Faamanuia mai le Atua i la outou faafofoga ma le faitauina o ana Afioga Paia. Ia tumau pea le mamalu, manuia i le Atua poto e toatasi, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. E fe faataua le ia upu ia na tatou faalogologo i ai, o le finau, o le tofotofo, o le muimui. Ia ae manino lelei le mafuaaga ona o le faigata o le faleaoga ua tapena ai e le Atua lo latou soifua ina ia mauaa lo latou talitonu i le Atua na aveesea latou mai Aikupito, le Atua na filifili i o latou tuaa, le Atua foi o lo o tumau lana faamanuiaga ia te i latou, ae faigata auala ua tapena ai, tapena ai le soifua ma le ola o le nuu o Isaraelu, po o le aiga o le Atua, po o le nuu o le Atua, ae le i ulufale atu ia, i Kanana le laueleele o faamanuiaga e tafe ai le susu ma le meli. Ia, mea lea o le a tuu atu le avanoa foi e faamaite le susuga i le aoao, ia, i ni mea e mafai ona tatou aumaia e ala i lenei palakalafa, ia, sa tatou faalogologo ma outou faafofoga i ai. O tala masani, o le soto lava ia o le tala masani. O lenei foi tala i le papa, tala ua pepese ai tamaiti o le aoga Aso Sa, ma ua malamalama ai. Tasi lea tala e fiafia ia le Ekalesia Kerisiano e aoao i a latou fanau. Ae i ai le mafuaaga, ona o mea la ia e faavae ai le aoaoina e le Atua o Lona nuu. Ia, na ona tuu atu loa le avanoa e le susuga i le aoao. Ia, faafetai i lau susuga i le feagaiga mo le ta mataupu. Ae manaia le ta amata i le igoa. E lelei lava le ta agai i totonu ae pei e manaia le ta amata, leaga o le igoa Esoto e le se upu Samoa. Ae lelei lou faamatalaina o le igoa, ioe, aua e i ai lona lelei o lo tatou malamalama i le upu. Ioe, e faamatala mai le upu ia i tatou, ia, po o le a tonu le uiga, aua o lea ua ou tautino au ia, e le se upu Samoa le upu Esoto, o le upu e nono mai le Exodus. Ia, manaia le fesili, ona o le uiga lava ia o le faaliliuina o le Tusi Paia mai gagana sa faamaumauina ai tala o le Tusi Paia. Ae pei foi ona fai atu i aso ua mavae, e pei lava o le gagana Eperu, ia, sa faamaumauina ai tala. Ia, o le tele o tala sa tauave, sa tuutuu taliga ia upu. O lona uiga, tele o tala sa aumai i le memories o oral traditions, po o tala faamatala i totonu o aiga ma taitai o le nuu. A o le upu lava ia Esoto, ia, pei o le upu lena ina ua faaliliu le Tusi Paia i le gagana Eleni lea na lea ta te talanoa soo ai, lea faaigoa o le Septuagint po o le LXS. Ia, i le taimi o le malosi o Kaisara ma lana, o ia o Alesana ma lana faigamalo, lea e laumua i Alesania faapea o i na faaliliu ai le Tusi Paia, Tusi Paia e sau, afio mai le alii o lea e i ai, o lea e faaaoga. A o le gagana Eleni ua i ai. Ia, o le faigata foi o lo o i ai foi ia faaliliuina i le gagana lava ia tuai Eperu i le Eperu fou, lea e i ai konesane ma vaueli. Aua o le Eperu tuai e na o konesane ae leai ni vaueli. O lona uiga, ua amata ona galo i tagata pe faapefea ona faaleo upu. Ia, a o le igoa ia o le Esoto, ia e sau i le gagana Eleni, Exodus, e faatatau i le o ese o le nuu mai Aikupito, ua ulufafo, ua ulufafo mai Aikupito, ae ulufale i le toafa pe a faaumiumi. A o le mea latou le igoa o le tusi, ia e amata i le fuaiupu muamua, o igoa nei o atalii o Isaraelu. Le mea amata ai le suiga tele o le igoa o Iakopo, ia o Isaraelu. Ia, tusa o la ua faitau le aofai o tagata na o ese. Le uiga lena o le igoa o le tusi o i ai. O lo o oo mai i aso nei o lo o i ai pea le Tusi Paia i le gagana Eperu latou o lo o faaaogaina e tagata ia, Iutaia e pei ona i aso nei. Aua e pei o Iutaia e ave ai i le ituaiga o Iuta, ia ua faaaoga uma i tua ma tagata o isi ituaiga lea na tau o Isaraelu i Matu. Ia o aso nei, ia lea ua toe foi mai le igoa o Isaraelu i le laueleele e pei ona outou silafia. Ae o lo o i ai le Tusi Tusi Paia a Isaraelu lava latou po o Iuta, lea na talanoa i le isi po o le Tanakh. O le uiga o le T e ala ona tuu ai le A, ia, ma le Nu, e ala ona tuu i ai vaueli ina ia mafai ona a o le upu lava la, o le Tusi Paia lava latou o la e tau mai, aua e leai se latou feagaiga fou, e tusa o le Torah, Tusi e lima a Mose, ia, Nevi'im, o le au perofeta, o le isi e faatatau Ketuvim, o tusi o le o mo tusitusiga o le wisdom, e i ai le Salamo, e i ai le tusi a Eseta, e i ai le tusi a Iopu, e alu i lalo i ina. Aua e eseese le lisiina e tagata Iutaia po o Isaraelu o tusi o le feagaiga tuai, ua ese mai ia tatou, le au kerisiano. Ina ua fai le tatou Tusi Paia, ia ma tuu loa i ai le feagaiga fou lea tatou te fai mai ai isi e leai o tasi lava le feagaiga a ua taunuu ia Iesu. Ia pei o le fesoasoani atu lena. Tele lava la o tusi ia tatou le o lea e faaliliu mai le gagana Eleni lea na pei o le upu Kenese, o le uiga o le beginning, Genesis, genes, e sau ai le upu o le gagana fomai o le o le, o le mea e amata ai le tagata. So, e faapena, o tusi o le amataga, tusi o le faitauina o tagata na o ese, ia, tusi o le Teutonome, o le toe aumaia faalua o le Tulafono, tusi Levitiko e faatatau i faiva ma tiute o le auositaulaga ma Tulafono uma, ia. Faaositaulaga. Ioe, ia ona faapena lea ona faasolosolo o le mea lena e ala ai ona tau uma tusi ia e lima, o tusi a Mose, o tusi o le Tulafono. Ia, pei o le mea lea e manaia ai le ta amata mai foi lele ina ia manino, ia talanoa, lea la o le a ta talanoa i le mataupu e 17, o mea uma na tutupu i le o ese mai. Pei o le uiga la lena e ala ai ona ou fesili i le faamanino le uiga o le upu Esoto. Aua o lea lava ua tatou ola mai lava tatou faalogo loa i le Esoto, ioe, ma le tatou le iloa, ioe, o lea ua fau ai le upu Samoa i luga o le upu Eleni. Ae le i faia mai se upu foi lele, o se upu na upu Samoa maoti lava latou. Ia, e pei e faapena le lagona. O lea la ua ta oo mai i le fuaiupu e 17, i le mataupu e 17, tasi la ia vaega na tutupu i totonu o le, o le ulufafo mai o, ma, a o lea la ua, ua, ua ulufale atu a, i le vao, ua agai le, Ia, e pei o le, le, o le faamoemoe lava ia o le, o le savaliga lea ma, ma mea ia ua tulai mai lea ua faa, ua faaulutala faapea, ua tafe le vai mai le papa. O lea foi la e manino i i o le faatonuga a le Atua na fai ia taia le papa, ae mulimuli ane foi i le faaiuga o le Tusi a Teutonome, e ese foi la le faatonuga lea na fai i le taimi lea. A o lea lava ta te i lava i le Kenese, o lea na fai ia taia le papa, ia sau le vai. Ae oo i le Teutonome, ua ese la le mea. Ae leaga o lea la ta talanoa pea ia. Ae i ai le mafuaaga e pei foi ona talanoaina ia tusitala o le i suesuega a le au atamamai, na amata ai ona suesue ma fesiligia foi e augatupulaga ua mavae seia oo mai i o tatou augatupulaga a le au kerisiano, e fesiligia pea tulaga o faamaumauga, ma iloa ai e le tasi se tusitala e fua i le vaitau ma le soifua o le faigamalaga a le nuu. Ae talitonu lava o le tuufaatasiga o tusi, ia e pei o tele o faamaumauga na fai i le tafeaga i Papelonia, ia se i toe ae mai foi le tafeaga ia ma faaauau le... Ae o le mea lena e eseese ai a o le a ta talanoa pea i le tala lea, aua e mafua ona eseese, e i ai mafuaaga. E pei la o le tala latou lea. O le tala lea o lea e taumafai le tusitala e faafesootai le tala lea ma le amataga o le valaauina o Mose. E mafua la i igoa o le o le nuu o le o le mauga o le a alu atu i ai Mose. Ua faasino mai e le Atua e alu atu i ai. Ia e alu i luma o le nuu. Tou te o ma nisi toeaiina o Isaraelu, ia e ave i lou lima lou tootoo, na e taia ai le vaitafe, ma e alu. Faauta ou te tu ai i ou luma, i luga o le papa, i Horepa, e te taia ai le papa, ona puna mai ai lea o le vai e feinu ai le nuu. O le valaauina o Mose e le Atua na valaauina i le mauga Horepa. O le mea na i ai le laau talatala na fai ai le faasoa a le Atua ma Mose. Ia, o le pau lea o le auupega na ave e le Atua ia Mose. E i ai isi mea na tutupu, e pei o le lima o Mose, tuu atu, tuu mai, ia, ua le pela, tuu atu, tuu mai, ia, ua leai. O le faiga lava o le faasoa i le filifiliga a le Atua. E talanoa le Atua ia Mose e pei o le tama i le atalii, faifaimalie le faapapale ma le onosai o le Atua i le talanoaga. Ae na o le leo, a o le leo sau i le laau talatala e le faaumutia, lea na faamalamalamaina le mea e sau ai le upu Samoa o le valaau. O le leo e sau mai le va lala o le laau. E manaia tele la le upu Samoa o le valaau. Le valaauina la o Mose na fai i le mauga o Horepa, i le laau talatala. Ia, a o leoleo i le lafu mamoe a le tama o lona toalua, toeaina o Ietero. Ia, e pei foi ona tatou iloa, ia, o lo o manino lava le suafa o le toalua o Mose, e tele ina galo ia tatou, e le faatauaina. ia si fafine o Sepora ma lana fanau a Keresoma ma Eli, Elisara. Ia, e tele le uiga o le, o le, o le igoa lena o le, o le, o le atalii lena a Mose. A o le mea lea e faataua i i, e faataua lava le, le, le tali a le Atua. Aua o la e fai mai ua ita Mose ua muimui le nuu, ia alu i le Atua, faasea i le Atua. Ia, e le o fai mai le Atua e a ma a ma a le nuu, na ona faapea mai lava o le Atua ia Mose, ia o le tali lea o le faafitauli. Ae ave nisi e molimauina le mea o le a tupu. Aua o le tala lenei, ia e le uma ai i i o le a tupu pea ma tauave pea ma mea lea ua toe ave lava ia Mose ma le nuu, ave i le mea na amata mai ai le tala i le valaauina o Mose. Ave i le mauga Horepa la e i ai le papa. A lea fai mai le tusi, e tu la i luga o le papa le Atua. Ia e le mafai ona latou iloa aua e le o se tagata le Atua, o la ua faaaoga le gagana faale-tagata. A o le Atua o le agaga lava ia, o la e i ai. Ia a na o Mose ou te iloa la e faaali i ai e le Atua e ala i musumusuga a lona agaga e mafua ai ona ona talitonu Mose ma ave le nuu, ave toeaiina ia e o e, ia, aua e le faapea a ta le papa na, na feinu ai la na latou, leai. O lea ua o atu uma faatasi ma le nuu. O lona uiga e ta le papa ona ala ia, ona puna ai lava lea o le vai ona toe logo lea o le nuu e toe o atu. Ae vaavaai i le malaga, i le mea o lo o i ai, laueleele o Sina, seia mai i Refiti. A tatou vaavaai i le faafanua o le Tusi Paia, na tatou iloa ai lea, e latalata uma, o lalo lava o le siusiu o le, o le, o le, o le, o le vaega lea o le, o le toafa. Lea ua avea nei ma, ma nuu o, o, i aso nei o Arapi ma, e maualalo lava le mea o i ai, mamao lava ma le mea la e i ai Kanana. A o lea e tapena mamao atu i le mauga lea ma le toafa lea, le nuu. Ia a le feitai la i le nuu i le tele mea o le vevela o le la, leai ni vai, leai ni meaai. A o le mea lena e pei e taua ai le mauga lea e toe faamanatu ai ia Mose, ia maua ia maua le toovae pei o upu a le atunuu, ia maua le onosai. E le foi fua fuafuaga a le Atua mo le nuu. Ia, pei o se tali atu lena i. Manaia, manaia. E pei o lou lava talitonuga, e faigata tele ona ou malamalama i le Tusi Paia pe a ou le tago e picture le lalolagi lea ou te i ai. O le mea lea e lack i le tala lea ta te Ua e ui lava ina alu atu Mose ma aumai le nuu, a ua faalagolago uma lava tagata i le tagata e toatasi. Ua leai se team work, ua leai se mea foi lele faapea se i talofa e lenei Mose e toatasi. Ia, o le a tatou fia feinu ma fia, pe a tatou saili atu i se isi mea e fesoasoani i le fai mataitai. O i ina, pei o le a le, pei ou te nofo lava ma ou tilotilo i le tusitala. O a lagona o le tusitala na ia tusia ai faapea le mea lea? Ia, e manaia le fesili. Silasila foi, e ala ona toe ave i tua i lou lea manatu. E ala ona toe faafoi i tua i le mauga lea. Ia, aua e uma tatou e talanoa i igoa o le mauga, o Horepa, o le laueleele o Mitiana, lea sa nofo ai ia Mose i le afafine o le ositaulaga o Ietero. Ave i tua e toe manatunatu Mose. Na avatu e le Atua ia Mose lona fesoasoani o Arona. Ia, o le nuu, o le fesili lava lea a Mose, o e matutua, o aiga taitasi, o ituaiga, o taitai ia o le nuu, o tagata ia le matai ia o le nuu. Ioe, tusa matai ia o le nuu. Seia oo lava ina filifili le toa-70, e filifili mai luga o ituaiga. O lea la e tau faamanatu e le Atua ia Mose, ia matala lona mafaufau. Ae ou te masalo, ua aumai e le tusitala faapea, ina ia tatou maua ai se vaaiga loloto i le itu lea na ou taua, o le Atua o le tama ma le tinā o le nuu. E aoao pei o e aoao i le alofa pei o le alofa o matua e aoao ai fanau. E le aoaoa, aua a aoao e le ita lona uiga e leai se alofa. O le aoga lava latou o le alofa e avatu i le auala e faigofie ai ona faalogo le tamaitiiti ma malamalama. Ia, e le faapea foi la o sasae e le Atua le nuu ma le a ma le a. Pau lava le mea lea ua vaai atu le Atua ia Mose, vaai le tootoo lena i lou lima. Le tootoo lena na amata ai ta talanoaga. Aumai ia taitai o le nuu, toeaiina, nisi o toeaiina. Aua e le faapea e uma ona fai le vavega lea, tafe mai le vai ona tutu ai lava lea, ona o lea aumai le nuu. e faavaavaai ai i le vai lea ua sau i le papa. A o toeaiina pe a fua i le tusitala, na o nisi lava o toeaiina ma Arona, aua e le mafai ona alu Mose e aunoa ma Arona, e le o taua Arona ia. E o e fai le vavega lea e pei ona finagalo i ai le Atua. Pei e tasi lea downfall o le tagata, le gata la i le nuu o Isaraelu, a o tatou uma lava, o le mea lea o le ai. Manatua foi o le mea lea na faatatau ai le tofi o le ulumatua o Iakopo ia Esau. Lea foi la ua oo ai i ua tupu le nuu, a o lea foi la pei o le ai lava ma le inu lea e a oo ina na oo mai vaivaiga ia, ia pau lava lea o le mea o le muimui. E le i muimui ona ua vevela le la, e le i muimui ona o se isi lava mea, muimui le fia inu ma fia ai. E mafai ona ta manatunatu, la mea na le ave sao ai loa le nuu. Ave tuu i le isi itu o le Ioritana e maua ai le vai, maua ai ia le vao ma mafai ona fai ai ni faatoaga e tapena ai lo latou ulufale. A o lea ua mamao pei ona fai atu, vaavaai lelei i le fafanua i lenei aso. I le mea tau o le Suez Canal ia, ma isi ia, ia alavaa ia e faaaoga e le militeri Amerika e o atu ai i luga i le aualaele e pei ona i ai ia Iran ma Iraq i le, ia, ma Afghanistan i igoa faaneionapo, ona o le suauu. Ae a vaavaai la i ai ma tepa i tua i le ata lea e vaai ai, i le mamao o le mea lea e i ai Isaraelu, mea lea e i le, ma le mea lea ua feoai ai. E pei o le faigata lena e ala ona muimui le nuu, ua le maua ni meaai, e pei ona e saunoa, le maua se vai. E manaomia e le tagata, e le gata i le tagata, ia a o lafumanu. E le mafai ona ola lafumanu o le oneone le mea pe a vaavaai ai i le toafa. E i ai mea na e i ai puna o vai, na e tau o le oasis i aso nei, e ola ai nai, ia na fai mai na o foi i ai, ia, e 10 ia punavai, 70 ia niu e ola ai, niu o le toafa. E i ai uma uiga o fuainumera faapena i le manatu o le tusitala. A o lea foi la ua toe omai i lalo i i, o lea lava e taumafai le tusitala e tali manao i faafitauli ia e mafua ai pe a o tatou. E le mafai ona le fesili po o le a le mea pe a tupu ni faafaigata ma ni, e te fesili pe ua mafua i se a. Ia o tatou la, leaga o tatou o tagata o le 2000 century talu ona taunuu le talalelei. Ia e le gata i lena, ia a tuu atu i tua mai i le valaauina o Aperahama, ia ua talanoa tatou i le ova ua sili atu ma le 3000 ma ona tupu tausaga. E o lea la ua tatou maua le Tusi Paia e aoao pei ua faafaigofie ia tatou. A o le mea e tatau ona tatou vaavaai loloto i ai, aua o le tele lava o faafitauli o lea lava e tutupu, ae eseese. Eseese pei foi o lenei vaitaimi i le faamai, o nei mu e tutupu i le tatou tafa, o finauga o le suega o separation teine, o meaai mo tagata matitiva i polokalame ia e maua ai le fesoasoani i e le tagolima, ia aemaise foi o falemai, ia pei o mea faapena. O le gagana lea e aumai i i lau susuga i le feagaiga, e aumai i i le, lea e faapea le nuu, aisea, na e aumaia i matou e fasioti matou i inei, fasioti matou ma matou fanau, mamate ai ma matou manu. A na tuu mai la i Tulafono faaneionapo, e aafia i Tulafono foi i le gagana lea e faaaoga. Ua fasioti matou, ua aumai matou e fasioti i inei, a na tuu lava matou i o i le mea na i ai, pe pologa lava. Ioe. A la i ai mea e momoe ai ma mea ai ai. Ia pei o le ata lena, pei o le ata lena, ia vaai i le malosi o le upu lea ua faaaoga mai i i le Gagana Samoa, ua fasioti matou ma... Aumai matou nei e fasioti ai. O lona uiga ua manatu le nuu e leai se faamoemoe, e leai se lumanai. Ua foliga mai e maliliu uma ai lava i i. Ia, i le tala lava ia lea, o avanoa ia pei ona fai atu, avanoa ia e faaali mai ai le alofa la lea faamatua o le Atua e ala mai ia Mose. Aua o Mose lava lea na auina o ia o le fofoga o le Atua, o lona tootoo na fai uma ai vavega ma ia atoa ma upu na ia faaaogaina. O upu lava na tuu i ai e le Atua ia fesoasoani ai Arona, lona uso. A o lea, e feitai le nuu, feitai ia Mose, leaga e le i vaai le nuu i le Atua. Na pau o le mea na iloa e le nuu, na vaavaai i vavega, ia, ma le Atua lea, aua e pei o le suafa o le Atua lea na faaali ia Mose, ia lea e faagoa ua, ua, ua taua e tatou o le Alii e Kapitolo uma ia, po o le Atua, a, o le Atua o le ola. E, e tele mea a lau susuga i le faafeagaiga, ou te talitonu a vaili i fesili, e, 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 e manino mai. Tasi le isi mea lea o le faatupulaia o le fuainumera o le nuu a o, a o savavali. Ioe, o lona uiga, e i ai le taimi e fai ai feusuaiga i totonu o savaliga nei. Ioe, pe a ta talanoa sao lava i le gagana. Ioe, o lea e tupu le fuainumera o le nuu, a o savavali i le 40 tausaga lea. O lona uiga, o lea, aisea la le mea e le muimui ai ina ua faapea ua leai se taimi e feusuai ai le tamaloa ma lona toalua? Ioe, ua leai se... E pei o le ai le mea lea e tulimatai. Ia, aua o le mea taua i i pe a vaai i le ola i le toafa, o faleie sa nonofo ai tagata. Ia. E alu foi la ma faamatala i le Esote, e i ai le taimi e fai ai le faleie o le Atua. Ioe. Aua e pei o le faleie o Mose ma Arona lea e taulai ai le vaai, aua o la ua taitai. E i ai le taimi e fai ai le faleie o le Atua, le fale fetafai. Ae manaia le fesili. I le tele o tausaga sa i le toafa, o fea la le mea na o e sue mai ai o latou toalua ma latou tane mo feusuai? Ia na fai ai i va o faleie. Lua, e te vaavaai i ai i le galuega faatosaga na fai e tina. E malolosi la tagata i le toafa, ae malolosi lava ma le muimui. Ua faigata tele le olaga. E le faapea na i ai ni falemai na o ma ave. O mea uma lava ia e faalagolago i le alofa o le Atua i auala eseese e tapena ai e faamausalia ai lo latou talitonu o le Atua lea na aveesea latou. Leai, o lea lava ia te i latou. Ae faatoa latou iloa pe a tutupu mea faapea. Ia lea foi na aumai le manai, ia aveese lena muimui. Ia lea foi o mea lava ia taua, lea ua aumai le vai, ina ia mafai ona aveese. O lona uiga i le vaai i le faaaoaoga faale-Atua o le lesona o le Esoto, o le Atua e le o tuulafoai ia te i latou. O le Atua e tatau ona talitonu ma faatuatua i ai, aua e le i oo i le taimi e aumai le Tulafono. O lea lava e aumai tulaga faigata ia e mafua ai ona oi le nuu ma le lavava i le vevela o le la. Tasi le mea taua, e le gata o le nuu, a o le tagata e taitai. O le tagata e mausali lona loto e i ai le Atua, e faalagolago i le Atua, pe a fua i le fia faitau miliona tagata ia na omai, faitau afe ma afe, Tau afe. Ae tasi le taitai. Faafefea na tupu ia ituaiga mea? E manaia le fesili, sao lelei le fesili. I pe a tatou vaavaai faale-mafaufau i tulaga moni. Ua tatou faafaigofie e Hollywood ia le faigamalaga lea e ala i le ata tifaga. Ae e le faigofie. E tele ina alu Mose, e se i fai mai foi le tala, ia ona talatalanoa lea o Mose ma Arona po o le a se mea e tatau ona fai. Ona la tatalo lea i le Atua, ona faaali mai lea o le Atua ona o lea i le nuu. A o le mea lea e fai, ua aumai sao lava le ata o le natura o le tagata. O le tagata e le fiafia ua fia inu ma fia ai. Ia, o le mea lea e maua na le sese lava o tala a Mose, ia muimui. Ua nofonofo foi lenei alii aumai tatou a na tatou nonofo ai lava, e moni lava la na i ai mea tatou te mapu i ai. O le a aumai, ia vaai, fai mai aumai latou e feoti i le... Ae pei o le, o le, o le, o le, o le taua lea o le mataupu silisili, po o aoaoga faale-Atua lea i i, o mea faigata, o lo o taumafai le Atua e aoao ai le faatuatua ma le ola talitonu o tagata ia ina ia latou faamaoni ma taofi mau i le Atua lea na aumaia latou mai i Aikupito. Ia e faigofie ona ta talanoa faapea i le mataupu, aua o lea ua iloa atu le lesona, aua e faitau pea faitau pea le tala, ia e le i faapea e le i oo, ae e na foi e malamalama lelei tatou i le tala o le Esoto. E le i e 40 tausaga lea e tau mai e le Tusitala. E le o tupulaga mai, e le i alu foi Mose. Ae ou te iloa e i ai se fesootaiga o le le oo o Mose i o ma le tala lea na aumai e le Deuteronome. Fai mai e, ia, vaai ua eseese faamatalaina. O le isi mai e ta, ta le papa, o le isi mai e alu e te fai i le papa ona, ia, o uiga na faapena, e tele o tatou, e faitau atu lava ona talia lava lea, ae le nofo ma suesue ma mafaufau. Po o le a le loloto o le lesona lea e tau aumai, ina ia oo mai foi faafitauli o tatou olaga, a ia tatou maua la le toa ma le onosai ma le faatuatua e toatuli ai pea i luma o le Atua. i lona fesoasoani mai. Ia pei o se. Ua o i le fasi faitau le mafua ai fesili a tamaiti o le aoga Aso Sa. O ai na ta le papa? O Mose. O Mose. Lea la e mautinoa e sao le fesili. Ae leaga ua tele la aoaoga faapena, faapea sa le tatau ona fai se fesili faapea leaga e le i fai le Atua ia Mose. A ia manino pea, e ese tua le Deuteronome, ese i i le Esoto. Esoto. O lea e manino na faatonu e le Atua e taia le papa i le tootoo. O tua le Deuteronome, e fetalai i le papa. Ia, mo le manino. A o le mea, tasi lea mea Reverend o lea ou te tilotilo i ai i, ua muimui, muimui, ae sau ai tua ma le fesili, o fea ea o i ai le Atua? Ua ia i tatou ea le Atua pe leai? Le autu lena o le faleaoga lea. Na e aumai le fesili lena. A le mea lea na mafua ai ona ta le papa i Mose ma feinu ai le nuu. E pei o le autu lena, o le muimui, ia, e tatou te vaai i ai i le mafuaaga, e talafeauga le muimui. A faapea foi e faasea le nuu, e criticize e le nuu ia. E sala foi lena. Ia, e sala foi lena, aua o tatou, e tigaina loa, muimui loa. E oo mai le taimi lenei. Leai se isi e sao ai. Ioe, na o le sese lava o tala a le fono a le Ekalesia, tuuai le Taitaifono. Ia, o le isi mea, na fesoasoani ai ma le faifeau. O uiga ia e mafua, ona o la ua i ai le mea ua tiga ai le loto. A la ua i ai le mea ua afaina ai le mafaufau ma le, pei la o tagata ua afaina le loto ma le mafaufau o tagata, ona o le faigata o le mea lea ua i ai. A o i la ua tapena ai lo latou ola faaleagaga, ina ia latou uumau ma talitonu i le Atua lea. Vaai manaia o le mea e faauma ai le fuaiupu ia na faitau, lau fesili. Ia, e tau na ia latou le tali, e fesili a la ua i ai le tali. Ua, e tau na latou loa, o ia e faapefea ona tafe mai le vai i le papa lea ua tatou feinu ai. O fea e toulu mai le manai lea, aua o mea ia e le mafai e saienisi, mafaufau faasaienisi ona faamatala. O tala o le faatuatuaga ma auala na tutupu, o le a fai suesuega i le vaitau na i ai Iakopo ma le fanau i Aikupito. Aua e tatou te iloa o se Malo matautia. Tele foi faigamalo a Farao latou e le tasi se umi tausaga o le talafaasolopito anamua o sau pea nofoaiga a Farao eseese. A o lea la tau sue po o fea tonu le Farao e ona le nofoaiga lea na i ai, ia o lo o fai lava sailiiliga i nei ona po ua galulue faatasi ia le atamai faasaienisi, ia, ma le atamai o aoaoga mai le Tusi Paia. Malo, manaia, manaia ia, e pei o nei mea uma, e tasi le mea e taua tele ae tatou talanoa ma fesili, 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 o ai le tusitala? O lea lava ua tatou talia lautele o Mose, o Mose, ioe, po o le a mafaufauga o le tusitala i le mea lea? Nai fasi faitau ia na ta faitauina nei. Ia, aua o e na latou amataina le i aoaoga o le faitauina o le Tusi Paia po o le fesiligia o le Tusi Paia, ia e pei lava o alii Siamani, ia, e le pei o, ia avatu isi igoa se tasi, o Wellhausen le isi tagata. Ae na mafua na latou vaavaai ma fesiligia le Tusi Paia, ona o ituaiga faamatalaga la ia. Lea ua sau i le Eosoto, e ta le papa, ae oo mai i le Deuteronomy, e fetalai i le papa. Ae i ai le mafuaaga. Aua e fesili la, fea la na i ai Mose i le taimi na ulufale ai le nuu i Kanana? Ia o le isi na, o mafaufauga faapena, vaavaai i ai, e le sasa se tusitala. Silafia, o igoa tele lava ia e tolu a le Atua o lo o aumai e tusitala nei. Muamua, o Elohim. E tele Atua, ae tasi lava le Atua ia. O la e acknowledge many gods, but there is only one God. Le mea lea ma... Se i faamanino lava le mea lena faamolemole. Le L na e amata ai. Ia, aua o le L ia o le Atua i le gagana Eperu. E mafai ona tuu i le pito i luma o le igoa, e mafai foi ona tuu i le pito i tua. Mea na i ai le Israel. Ia, mea na i ai le L lena ia Israel. Aua e pei e mafua mai ona faapea o le tauiviga a Iakopo ma le agelu a le Atua, ia, e pei foi la o le Elohim, o le im latou, ia, o le plural. Ia, o le, e tele uiga o le im, la e isi, E i ai tusi, e i ai tusi e tau o le lexicon e o tagata e faitau ai, ona iloa lea le mea e le sau ai le upu, ma uiga eseese o le upu. Na foi e i ai le isi uiga o le im na e maua mai ai le samaim, o lona uiga o le vai. Ia e tele lava aua o mea na e ala ai na o faifeau e aooga ina ia malamalama ma faafaigofie le aoaoina o le Tusi ia malamalama ai tagata. Ae o le Atua latou ia lea na foafoa, e tasi lava, e le tele ni Atua. E tele Atua sa tapuai ai ma le lalolagi pei foi Aikupito. A o le taimi lava na fai ai le foafoaga i le manatu o le Tusitala o le Kenese, e tasi lava, only one God among many gods. O le uiga lena o le, ona oo mai lea i le El Shaddai, le Atua o au. Aua e taulia a faitau nei le faaiuga o le tala lea, ia ua tau ua tau e le Atua le taua mo latou. Ia, ona oo mai lea i le, i le, i le, i le, i le Iave lea ua faaliliuina i aso nei, o le Atua o le ola, o le Atua e le tumamao ma le Atua o le i. Mea lena Reverend ou te e faataua ia te au le gagana. A silasila lelei i le faleaoga na aoga ai Mose, e le i aoga i se potu aoga, e le i aoga i ni, ae na aoga i le ata o le Atua. I tausaga na alu ese ai, na sola ese ai, ma aveese mai, ma sola ese, fasioti le tagata o Aikupito, ma sola ese, o le faleaoga atoa lava lena. O lona faleaoga o lana primary school po o le primary na aoga mai ai, o totonu o le fale o le tupu, Falao. Sau loa sola mai nofo i le afine o ia le Ia Tero, i le ositaulaga o Mitiana. Vaai i le tele o le faleaoga. A o le a le faiaoga? O le a le faleaoga? O le ata o le Atua. Lea e maua ai le tatou upu lea o le atamai. Ioe. E manaia le faamalamalamaina o le tulaga lea. Aua o le poto lava ia, ia o le poto lava na maua i tulaga o le atamai faamalo ma tusitusi. O le poto na maua, ia, maua, poto faleaoga na maua mai i le maota o Farao. A o le poto foi lea e taua o le atamai, leai o le poto la lea na faafailele ai e lona tina. La la e failuai ma tala ia, a o ina la e galue ai le agaga o le Atua. Aua e, ia vaai foi i le faiga o le tala, aveese mai le tama mai le vai, ae alu atu lona tuafafine avatu i ai le suggest, le lana talosaga i le afafine o Farao, e mafai ona alu e sue mai se, ia alu aumai lona tina, i le faiga o le tala. So e leai se mea e tupu fua, o lo o taiala lava le, se e mautinoa lava aoao lelei e le tina o Mose Mose. I le uiga ia Aperamo ma Isaako, ia ma le latou o atu, tala ia Iosefa, tala uma ia, o lea e nofo ma Mose. Tasi lea mea Reverend, ou te talitonu ai lava au ia, i le Tusi Paia. Leaga ua fia afe tausaga le Tusi Paia, ae leai se poto i le taimi nei e mafai ona tusia mea ia i le Tusi Paia. O le mea lea e matautia ai. E leai se poto i le taimi nei i le tatou lea ua oo i le 21 senituli, e leai se loia, leai se fomai, leai se isi e mafai ona faia ituaiga tusitusiga ia. Ia, aua o le tatou talitonuga na mafua ona tusi tusi nei, o le agaga o le, o le agaga o le Atua. Ae silasila oe, o la foi e tusi e le Atua lana tala i le i mea tatou te vaavaai i ai, i le laueleele, le vanimonimo, la e tau Tusi Paia, lea foi e pese ai le fai salamo, e leai e tapuai mea uma o le foafoaga i le Atua i la latou lava gagana. E vivii E vivii uma mea uma i le Atua, lona uiga tau mai, e tasi lava le Atua lea na faia ia mea uma. Ae e mo tatou lava ia, e moni. Ae silasila foi, o le a tele faaliliuga o Tusi Paia. A o le amataga lava ia e pei o tala ia a Isaraelu aemaise le Tusi Paia na tusitusiga na fai e le au ositaulaga i Papelonia ma foi mai ma faaauau. E le faapea na feoai Mose ma fai atu ia Arona, aveifo ifo le pau laau lena ma aveifo le vaitusi lena e faamaumau ai mea ia te ua galo. A vaai, e le galo mea e tuu e le Atua i mafaufau o tagata i a latou tala. Pei foi o tatou Samoa. E i ai ia suiga o tala ona o augatupulaga. O le taitai la e faalagolago i le Atua, i lou ma lau tilotilo i le tala lea, o le taitai e faalagolago lana taitaiga i le Atua, e faatonufolau foi la le Atua. Vaai lea na fai mai, alu ma ave ni toeaiina, ma ave le tootoo na e, ona e taia, vaai la ua aumai le faatonuga ina ua muimui le nuu. E taua la le taitai e faalagolago i le Atua. E ese le manaia o le faatonuga a le Atua. Leai se otegia. Na ona faamanatu, vaai le tootoo na i lou lima. Vaai, na alu lea aumai nei toeaiina. Tou te o. Tou te o e molimauina le mea o le a fai. Lea, tali lea o le faafitauli. Mea na avatu ai, o le faafaileleina e le Atua o le nuu i le toafa. Na iloa ai le matua onosai ma le faapalepale i le vaivai o lona aiga. Mataulia lea ua amata ona fau le nuu o le Atua. Tupu mai, na amata mai lava o laitiiti, na tasi lava le toeaina, ia maua le atalii e toatasi, maua le masaga. Ia, e pei foi la o le tala lena i le faatauina o le tofi. Ia o tala a le Tusitala, e le mafai e se isi ona faatau le tofi leaga o le mea mai le Atua. Ae ina ia faamaonia ai, o lea lava ua alu Iakopo ma le faamanuiaga. Ae le mafai e Esau ona faatau lona tofi, leaga e le pule i le tofi. E pule le Atua i le tofi. Ia, o le uiga o le tala, ma le mea ua taua ai ia Iakopo. Lea la ua oo mai i, ua tupu le nuu. I le fau, e le i faapea se mea, e le upu foi lea tatou aoga i le Malo o Roma. E le i fausia le Malo o Roma i se aso e tasi. E le i fausia e le Atua lona nuu lea i se aso e tasi. Tele tausaga. Ae te iloa ai i le Atua lea ua tatou faamanuia ai tatou i le ala i le talalelei a Iesu Keriso, i le onosai o le Atua ma le faiga o ana fuafuaga loloto mo le soifua ma le ola o tagata ma le faufauaga. Mai malie lava. O lea e aoao ai i Mose i le tulaga faataitai. Taitai ia tau faapalepale, tau na mau le toovae, manaia upu ia a outou lau failauga. Mau le toovae ma taofi le iumaea. Faalagolago i le Atua, o lea e amata foi, o lea foi e aoga Mose latou. E le na o le nuu, o lea e aoao ai i Mose ma aoao i ai. Ia e pei lava la ua lafi ai i tua le upu foi lea a tatou, matou te le o lafi i le ata o le laau. O lea e pei e foliga mai ua lafi Arona i le ata o le laau. A ua muamua mai lava Mose ua le na valaau. Ia ma le nuu. Ia e te, o faafitauli uma e tupu i le toafa, e aumai lava e le Atua le tali. E aoga Mose, aoga le nuu. Pei e tasi le mea manaia. E aoga Mose i le Atua, ae aoga Arona i le shadow o Mose. Ia, e aoga ia, ia, ia Arona i le i lona mulimulitaia o galuega faataitai a Mose. Ia. Aemaise o le nuu ua tupu ma ua i ai toeaiina, aua o toeaiina o ulu o aiga. Ae le o aveesea le mea lena, na e manino le tala i le fanau a le toeaina. Ua uma foi ona fai tofiga pe a tatou mulimuli ai i le tala i Aikupito ma faamanuiaga. Tasi lea mea e le o matua aumaia e le Tusi Paia, ae a tatou mafaufau totoa i ai i le tupu o le nuu a o savavali, le lagaiga le matautia o le galuega faatosaga. A. Ia, sa te le iloa i ai i lou soifua, ae sa ou molimauina lea tulaga i lou tuputupu ae. E le o, e oo mai lava i lau tupulaga e le o tagata uma na fa, na maua le faamanuiaga e la e tu o Motootua i Apia na fanau ai ae le iloa o le fale o le galuega a le faatosaga. Ia, ona o le faiga lava o tatou pea le fanau, ae sa ou vaai ai i le mea faapea. O laiti tafafao, ia, e faalogo atu lava i le oi mai o le tina o la e, ia e le o le ni mea, o la e laiti, o la e fai taaloga faatamaiti, a o la e alu ai le taliga. A lea la ua matua faitau tala ia, toe tepa i tua. O Ia, ou te iloa le ta tupulaga na fanau uma i Faleoo, a. Fanau uma i. Ou te le iloa ia oe, ou te iloa au o le Faleoo. O le tala lena a lou tina ia te au, leai se isi o koga fanau i se falemai. Ia, ou te leaga o na ou fanau i le nuu. O le uiga lava la, o le Faleoo na fanau ai. Ia, po o le faletele, po o le a lava le ituaiga fale, ae le se falemai. E le se falemai. E le o lima o faatosaga. O le matautia lena o le olaga lea na tatou i ai. O mea foi ia o abortion, o le upu a le papalagi, sa fai foi e Samoa. Ae silafia lena mea. E faapau foi e faatosaga, ia, e fofo, e faapau. Ia, mea na ala ai ona faasala pe a ua faatulafonoina i nuu, e sa ona fai se mea faapena. Ae sa fai. Ae sa fai. Ae i ai le mafuaaga. Ia, na e silafia le tele foi o tatou e te le talanoa ua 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 i uiga o tama ma tagata ua toe afaina ai lava fanau ma tulaga faapena. Ia tatou e le fiafia e talanoa i ai, a o le mea o la e tupu. Ia, o le isi la lea fofo o le mea lena. o le ave loa i le faatosaga. Ua mafai e le faatosaga na na faapau le pepe. E le le matautia le mea sa tatou i ai. Ia lea ua tatou omai i aso nei i falemai, ia, taoto lena mataupu e i ona taimi ma talanoaga, a o le mea lea e tatou te vaavaai manino i ai. Ona e pei ala na oo i ta talanoaga i mea ona o lea ta te i lalo o mea na tutupu a o ese mai le nuu Esoto. Le olaga. O lea i lalo uma lava o le faamalu o le o ese mai. Ia. Aua e i ai suesuega e faapea e maoae foi le atamai o tagata Aikupito i le poto faafalemai, faafomai, ia, i o latou vaitau fua i le vaitau o lea Farao ma lea Farao. Le iloa pe na molimauina e le felauga a Isaraelu le poto lea faafomai i Aikupito i mea sa mafai ona latou faia. Ia, a lea ua omai i le toafa. Ia, o le mea na latou molimauina sa taumafai Farao e i lo latou vaitaimi e ia aua ne i toatele ai ia le nuu. E fasioti ia tamatane e fanau mai ae faaola ia tamaitai, ia teine. O lona uiga, ia o le mafaufau o Farao e a nofo le Aikupito i le Eperu, i le Isaraelu, a faafealofani le le masalosalo. Aua o le mea lea ua i ai ua femateai. Tasi le isi mea manaia o le o le o nai upu ai na ta talanoa i ai, o le faatonuga a le Atua. A. O lea ou te tu i le papa ma vaai, ae le iloa e se isi o la e i ai le Atua. A o lea e fai mai le faatonuga, alu e ta le papa, a o lea ou te matamata atu. O lea ou te tu i luga o le papa lea e te ta. Tasi lea matautia o le mea. Ia, na o Mose lava la ou te iloa la e talitonu i ai ma aua tatou te le iloa la po o a foliga o le Atua na faailoa ia Mose. O le Atua o le agaga, o le leo. Ou te iloa e i ai le mamalu o le Atua e lagona ai e Mose la ua i ai le Atua. Le presence o le Atua. O lona uiga, ana tā masalosalo, ia, e le tae le papa. Ae leaga o le upu lea e faaaoga e le o faapea mai, alu e taia le papa o lea ou te i ai. A o le upu lea e faamatala, o le tu. O lea ou te tu i luga o le papa. Ae alu e taia, ta, fai le mea lea. Taia, taia, o le upu lena e fai o le taia. Ia o le upu o le tā, alu e tā i lou tootoo. A o le mea atoa, o le Atua. O aoaoga loloto ia e pei ona fai atu, aua na a ta faitau lelei i ai i uiga o upu a vailaiga o le tala, o le matua le fiafia o le nuu ia Mose. Ia toe le fiafia Mose i le nuu. Ona le fiafia la Mose i le nuu, ua alu ai faasea i le Atua. Tuuai e le nuu Mose, tuuai e Mose le Atua. O tau tuuaiga ua femateai ona o le vaivai o le mafaufau. O le mea lea e ala ai ona faapalepale le Atua. Faapalepale le Atua i le tali, e le sau le Atua e tali e faamalaia pe fasioti le nuu e tusa ai o latou manatu, ae sau le Atua e faaola. E sau e avatu i ai ia mea e tusa ai ma lo latou ola femateai ma le masalosalo i fuafuaga na faia e Mose, fuafuaga a le Atua na faatino e Mose. O i lea ua le a tapena ai lo latou ulufale i le aai. E le i faigofie lea o le aai. Vai i le umi e 40 tausaga o tapena le faleaoga lea. Ia lea tatou te iloa. Na tau lava e le Atua taua, na o le faitau lava i le faaiuga o le fuaiupu lea ua tau ma Ameleka. E sii i luga le tootoo o Mose, ia malo le nuu. E faitau. Le Atua la lea, le El Shaddai lea, ia ma le Atua o le ola, le Atua o au, o le Atua o le ola, ia ma le Atua e toatasi. Tasi lava le Atua ia. Mea na ala ai ona faigata pe a aumai le feagaiga fou i le tatou tautinoga faatuatuaga i le Toatasi Paia. A o le Atua lea e amata mai le Elohim lea, e plural le upu, a o le uiga na faana e le Tusitala, many gods, but there is only one God. Le Atua lea, le El lea e amata ai. E le o le I pei ona fai atu e o le faigata lena aua e pei foi o le gagana Samoa. E pau lava le mea foi lea ua tatou iloa ma faafetai ai, le agaga o le Atua galue misionare ma toeaiina i le gagana, le tusitusiga o le gagana. Aua ana faapea na tusi lava Samoa ia na o latou, ia o le galuega na tapena e le Atua, i nai misionare ia ma nai toeaiina i le faagaoga o upu. A ou faitau foi la i ai i upu ia, o le isi upu e la alu ese ai lau tala ona o le matautia o le tomai na ave e le Atua i nai toeaiina, o le upu lea o le faalata. e ave i manu. O lona uiga o mea ia o lea e faaaoga i le gagana o mo domestic life animals. O manu ua uma ona aoaoina e tautuaina le tagata. Pei o le solofanua, o le faalata ua uma ona aoao le solofanua e tietie ai le tagata ae aua le pei o le solofanua e le i, na e silafia e le i e le i aoaoina foi lea i tulaga ia e umi e ave Samoa i le sami e faatietie ai le tagata ina ia iloa le solofanua. Leai, o le iuga o lona olaga e tautua lona matai. E pei o ata faapena, o le faalata, o le manu ua uma ona faalata ma aoao. Ae a le aoaoina loa, ia o le mea la lena o le manu e faigata. Ae e manaia ai gagana, e pei foi o gagana ia o lo o faamatala ai le tatou Tusi Paia i le Gagana Samoa. E pei o le faafetai e sao ai oe. Ae pau o le mea ia tatou iloa, e le gata ai le Tusi Paia, le fetalai mai o le Atua. Leaga o mea uma na faia e le Atua, la e fetalai mai le Atua i le vanimonimo, fetalai mai i le laueleele. O le mea lea e ala ai ona tele le finauga i le environment, ua faaleagaina. Le vela o le la ma le, ia, ma nei mea e tupu, ia e le fou ia mea e tupu. Aua e tutupu loa foi mea ia, ia ona oso foi lea o le tagata faapea, oh, o le a afio mai le Alii. Ua toasa le Atua, ua tele le agasala. Ia, e manaia le pese, o ana fea ea? O ana fea ea e le i tupu ai na mea? Ia, e, o le faamoemoe lava ia, ia mau pea le faatuatua o le tagata, po o fea lava le ekalesia o lo o galue ai, ia galue ma le faamaoni. La ua aumai lona ia lafitaga ma lona ia maluapapa, a o le mea taua o le faamaoni i le ekalesia o lo o galue ai. Aua le galue muimui, pei o tala ia. Aua le tupu loa mea faigata, sa'i loa, mea faifai malie, e musumusu. O le isi taimi o le leo, e le fai mai le poto o Solomona, o le tali malie, o le tali malu e alu ese ai le ita. Avaavau atu ua avaavau mai, ia ona ala ia. O tagata ua aoaoina i le Tusi Paia, o le tele o Samoa ua tauloto tusi le Tusi Paia, pau o le mea, e le i vaai loloto i ai i le uiga o tala. Pe a ta vaaia ia i le Esoto le 17, lea na ta faitauina, tasi lea vaega ou te iloa na faaletonu ai le nuu, ae sa, sa mau lava le uu o le taitai. Lea, faaletonu le faatuatua. Ia. E oti le faatuatua, ae ou te talitonu foi le upu foi lena e feagai ma taua i le taimi lenei. Ia. Leaga e tele taimi e fesouaina ai lou soifua faataitai o le Ekalesia. Sa. Faapena foi ia te au i totonu o lou aiga. Sa. Ma mea uma. E alu alu lava mate le faatuatua. E alu alu lava alu solomuli le faatuatua. A o mea nei, ia la avane lava nei mea e le ni mea ia e feagai ma tatou, ae se vaai la i le mea na feagai ma le nuu o le Atua. Ia, ia, ia. O le lui lena e faamatala mai, sole, nei lava tamai mea e fetoai ma tatou. Ioe. E le se mea i fai mai le isi toeaina sole le ila se moo i le, a matua ila ia tatou. A o ina tatou te iloa ai le faapapale o le alofa o le Atua. Palepale, a. Aua a tauaimisa ma, ma soona fai saunoaga i, i o tatou toalua ma fanau, a, ia, e le faapea mai le, le tina, ia, faatali se i fai muamua se ta lotu toe faaauau le talanoaga. A, a sese le aluga o faamatalaga, ia ua feoai foi ma lima ma, ma feoai solo mea tau ai i le mea e, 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 e lea e taumafai le, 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 le lesona lea aoao ai tatou. Ia. A, a, o le a le mea lea ua aumai le tala, a, e uiga ia Mose. A na se i faapea foi Mose, Arona, sau si ou uso. Sau ta o i lalo o le laau lea, se i fai se ta tatalo. Po o le a le fetalai mai le Atua, aumai sao lava le tala. Faaletonu le nuu. Ia faasea Mose, ia aumai e le Atua le tali. E pei o le faleaoga lea mo tatou i le taimi nei. A fetuleni mai faaletonu o le lio faaleaiga, aua le suea i uo, aua le suea i isi tagata le tali. Alu sao lava i le Atua. E le faigofie, aua e eseese le fetalai mai o le Atua i tagata, ona o saolotoga ua ave i tagata. E pau o le mea tatou te iloa, o le a foi fai mai le Tusi Paia i le, e le atoatoa le faamatalaina o le Atua o se tagata. Fai mai, a o le Atua foi, e toulu le timu i luga o, le amiotonu ma le amioletonu. Ioe, e tau mai ai, e le o se mea a le tagata le faamasino. O le mea a le Atua. Ia leaga e alu alu lava le olaga lenei e vaogata le tagata. E vaogata le tagata i le mea lea o le pule, ia, o le, o le, o le, o le, o le faapea mai ua na silafia le finagalo o le Atua. Tatou te iloa uma lava mea lelei ua faaali mai e le Atua, ae leai se isi e silafia atoa le finagalo o le Atua. Na o mea o tamai, tamai truth, mo tamai small t. O le, o lou tilotilo lau susuga i le feagaiga i le mea lea o le faamasino o le tagata o le isi tagata. Mea la lena e, ou te talitonu au, e, ou te le malamalama i lou lua va ma le Atua. Leai ma sina iota e tasi ou te iloa. E faapena foi oe ia te au. Tusa po o lau susuga i le faifeau, e te le silafia le a le latalata o lau mafutaga ma le Atua. Sa, moni. E pei o le mea lena a tatou mafaufau e, ona tatou iloa laia. E i ai faaletonu e tele, pei lava o mea ia e tau mai, faaletonu uma ia. E leai ma se mea e leai sona aoga. Tele le lesona ia tatou te aoao ai ma aoai ai e ala i le mafutaga a le Atua ma Lona nuu i le toafa. E leaga e le o se mea faigofie. O toafa ia o laueleele ia e le tusa ma tatou toafa. Toafa ia o le oneone. E feagiai le matagi ma feaveai. E tanu ai ia tala faasolopito o mea ua na tutupu e oo mai i le taimi lenei. E le, o tatou toafa ia e ola ai nai tamai laau mo mea o semi desert. E mea o toafa e le ni toafa e le pei o toafa ia o laueleele na tusi ai le Tusi Paia mo mea o oneone feoai ai kamela ma ia e le iloa pe na i ai kamela i i ou te le iloa foi pe faafefea ona ola ia lafu manu a le nuu. O la foi e fia ola le nuu, a o la foi e fia ola a latou manu. Ia, e le faigofie. A o le tali lea na faaiu i ai le faitau. Fesili e tali lava e latou le fesili. O ia ea le Atua ma tatou? A lea ua vaavaai i ai i le vavega, ia, e le na pau lea o le vavega. Lea ua fai le vavega i le vai, ia, na amata mai le amataga o mea ia e lua, o le vai ma le, ma le, ma le meaai. O mea pito sili ona maumia e le tagata. O mea foi ia e le umi ai le ola o le tagata i luga o le toafa, pe a le maua le vai ma le meaai, e vave ai le maliu. E le, ia, e lea e aumai e le, e le Atua le, le, le taumafa ina ua galala le fia taumafa o le nuu. Ia faapea foi i le, i le vai ina ua fia inu. Ae e, tatou te iloa ai, mafaufau tatou i o tatou vaitau, e i ai ea se mea e le mafai e le Atua? O le tali, e leai. Ae eseese le faaali mai o le Atua. E eseese. O le mea lena e ese faaaliga e ave i le isi tagata, ese faaaliga e ave i le isi tagata. Ae le mafai ona faapea mai le isi tagata, sili le faaaliga lea ua maua i lo le mea lena e te iloa. E sese le mea lena e te i ai, ae sao le mea lea e te Leaga e tufatufa e le Atua ia faamanuiaga i tagata eseese. O isi mea tiga e tupu i le tagata, e tele ia o le lesona la e tulai mai. Ae a le tulai mai se lesona lelei, o lona uiga, ua oti ai le sese lena. Na ola oti ai lava laia, ae la e manatu la e sao. Ia e pei o si au na tamai manatu i si ou vaivai i le faitau i nei tala. O tala e le faapea na ona aumai o tala o vavega, ae tatou vaavaai pe mafua i se a. Ae mea ua ala ai ona finau le nuu ia Mose. A o le a foi le mea ua ala ai ona finau ia Mose i le Atua ona o le nuu? E pe taamilo faapena. Ia ae vaai i le autu o le tala. E le gata ina uma ona tapena le ola tapuai ma le ola faatuatua, ia ae tapena foi e le Atua le, ia, ia, ia lo latou manumalo i taua. Se i oo ina, na, na ulufale, e le, e le faapea na savalivali atu. Savalivali atu pei o le omai a papalagi ia na omai i Amerika. I le taimi lea na fai ai Tulafono, o le mea e gata ai lou malosi, le mea lena a e galue ai i lena fasi laueleele mo tausaga e fia, ia, o oe lena. A o la e i ai tagata o lea e nofo i le laueleele. Ia e pei faapena, e le i faapea na o atu ia le nuu o le Atua tuu i laau ia Kanana. E leai, o taua mea na fai. Manumalo a le taua, ia, ia manumalo ai lea taua pei ia outou le ituaiga o Rebena, ia, o ane i ina i le tou laueleele lena, ia, outou i uta, ia, o le tou lena vaega. E vai e tau atu ai i lalo e tau i luga i Kalilaia o faitau, i le itumalo o Kalilaia. Ia, e pei o se ata faapena, a o le tapenaga o lena manuia ma na laueleele ma na tofiga, o le toafa. O le toafa le faleaoga. Faleaoga le pito sili na matautia ma le loloto o lo o taoto ai le agalelei o le Atua, ma le faapalepale o le Atua, ma le tapenaina e le Atua o le nuu o Isaraelu e fai ma ana mea faigaluega, fai ma ana auauna. A, mea foi lena e tele ina pei o le mea lea e fai mai ai ia Paulo i le pese lea o le faatuatua ia Filipi. A, e tai faapena le ola o le Isaraelu, tele pologa, pologa ma mea e o i ai, a la lava e sau lava le Atua i ai. A, faatoa le manino lava le mea lena ia Isaraelu, i lou manatu, ina ua maliu Iesu toe tu, malepe ma le malumalu, ia, ua matua sui lava foliga o Ierusalema. E ui lava la ua toe maua le upu o Isaraelu, la ua toe ave le igoa o le laueleele o Isaraelu. Ia, e vaai foi i le tusiga o le faafanua e matautia. Ia, ae pei o le matagofie lena o le tala lea. Tala lea le tapenaina o le manuia o le nuu. Ae le i o e tui laau ia laueleele o Kanana e muamua tau, ae le tau na o latou. Faatoa faaletonu lava taua pe a le faalogo i le Atua. Le mea foi lena e oo mai aso nei. Taua ia e fai e tatou, o atunuu uma kerisiano, lea te fai atu soo ai. Fai mai le isi atunuu, leai o le Atua lea i inei e sao matou. Ia ona tau lava lea o taua. Taua muamua i le lalolagi, tau e le au kerisiano. Taua lona lua, tau e le au kerisiano. Ua uma taimi na tau ai Musalemu ma le au kerisiano i aso ua mavae. Vagana le au terrorist lea e i ai nei, o lea e taumafai e faafealofani. Leai o ese mamao, ae o i ina e tatou te foi ai i le uiga loloto o tala ia. Le tapenaina o le Malo o le Atua ma Lona finagalo alofa i tagata uma, ae amata i le tagata e toatasi ma lona aiga. Amata ia Aperamo, lona toalua ma la fosi soo mai ma le atalii, soo mai ma Iakopo ma Esau, ia soo mai ma le faamanuiaga o fanau e 12 a Iakopo, ia, ae na e fealuai lava si teine o Tina i Tala, ia, a na i ai foi ona ia laueleele, pe a faitau atili. Ia, pei o le uiga lena o nei lesona e aumai e le feagaiga tuai, ma e sao ai lau fesili. E ao ina tatou malamalama i fuaitua o tusi, tusitala, ia aemaise o suafa o le Atua. E le tasi o lo o aumai i i, ae e i ai lava le uiga. E i ai le uiga pei o suafa tetele na o le Elohim, o le El Shaddai, ia ma le Yahweh, po o le Yahweh. Tasi lea mea e manaia a o ta latalata i le tapese, o le malaga lea, lea ta te talanoa nei i le Esoto le 17. O upu lava ia o le gagana e aoga ona tatou manino i ai, o le upu lea o le tofi, o le valaauina ma le tuu. O Isaraelu lava la ia i lau saili i le gagana, e le, e le, na valaauina e le Atua le tagata Isaraelu. I le gagana Samoa lea ou te talanoa atu ai au. A o le upu lava tofi, mea la lenei na tau ou te talitonu e faaaoga e le faaaoga i ai le tuu. Leaga e le o, e le original people ia o le nuu. Na tofi ai, a ua leva ona aina le nuu. E ese mai la ma Samoa. O Samoa lava ia, na tuu ese e le Atua mo le tagata mulimuli atu fai le mea lea mo ona tofi. A o i lava ia, o Iakopo, ona ou te talitonu, na fetau i ai le upu valaau, na valaau e le Atua ia Mose, oi ia Iakopo ma lana fanau ma ona tagata, e o e fai le nuu lea mo latou tofi. Ia, e sao, e, le, e manino, aua o le nuu na folafolaina. A folafola e le Atua ia Aperamo, folafola e le Atua ia, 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 ia Isaako, folafola e le Atua ia Iakopo ma lana fanau. E, o lo o alu lava le faasologa, a o le faamanatu a le Atua e tusa ai ma lana valaau ia Aperamo. Atoa ma le faamoemoe e fai ia Kanana mo latou mo latou faamanuiaga e pei ona e taumafai. Aua e i ai le pese lena a tatou Samoa mai ona motu e valevalenoa. O lona uiga, o motu e leai ni tagata na i ai a ua foaina i ai i tagata e pei ona e faamatalaina, fai mo latou tofi. O Isaraelu lava latou, le fanau a Iakopo, amata mai ia Aperamo, o le faamanuiaga. Ia avea le laueleele lea mo latou faamanuiaga e manuia ai. Ia, foi faapea mai o avea mo latou tofi. Ia, o le lagona lava ua latou pule i le laueleele, ua latou manumalo, ia, ae e pei ona fai atu, o lea ua toe foi le nuu o le Atua talu mai taimi o le tatou Alii Faaola ma le pule a le Malo o Roma. Lea ua tatou toe vaavaai i ai. Ia, o le tele lava o falesa la i totonu o ia laueleele, falesa lau kerisiano, fau e lau kerisiano. Ia ma le falesa e tasi lena a le au Musalemu ua tu i le ogatotonu, ua tu i le lii o le mea sa i ai le malumalu e tusa ai ma tala faasolopito o lo o faamatalaina. Tatou te vaavaai i ai e pei lava o le toilalo o lenei mataupu, o le nofo fealofani. O le mea lea o lea e tupu. E oo foi i le tatou atunuu, o lea lava e femateai, o lea lava e fefulutuaai. Ia ae faigata tele mo le nofo fealofani ma le ia o le mea lena e ala ai ona tatalo i le Atua e sau le taitai e tau faamalamalama ma ia le nofo fealofani. Pei foi o tatou Ekalesia, o le faamoemoe lava ia o le nofo fealofani ma fetausiai, ia, ma galulue. E pei o le faamoemoe lena o lea e taoto i tala ia. Tusa o lea ua fau i i le nuu o le Atua i le toafa. Tapena i i, aua o lea ua tupu. Mafuaaga na ala ai na ita Falau, ua tupu, ua tele, ua avea ma malo. Ua ola. Ua ola le aiga, ua, ia, o lea la ua aumai i le toafa e toe faalelei ai ia mafaufau o tagata. Toe faatepa i le Atua lea na aveesea latou. Toe faatepa i le Atua o lea ua tapenaina latou mo le faamanuiaga i Kanana. 40 tausaga o fai le tapenaga. E vaai, ia pe a tatou mulimuli i le tala. Ia uma foi ua le alu si toeaina o Mose. Tasi lena fesili tele. Ae se i se i ou faatalofa atu i nisi, talofa atu Ohana, Autagavaia, malo faafetai. Talofa atu foi i Lavinia Binder, malo se faafetai le mafuta mai. Tala Bailey, ia faafetai. Luisa Faamausili, ia faatalofa atu foi ia tatou mafai ona feiloai mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Faafetai. Ia, ta se ta pese, ia ta foi mai loa ia faaauau. Tagituʻi ai nei le agaga, Toe fia tepa i le mafutaga, O e pele i le loto lenei ua valavala. Ma manatu i faigata, Ona o le galuega, Ui i lea o lo o i ai le taui ua saunia. Faamalosi pea, faamalosi pea, O le ola e faavavau lo taui lea. Lota te i taliga lologo, Ina ua tu mai le tootoo, O le amu le foaga o le finagalo lea o le fono. Lo'u luu e i se aea ua fai ai i tafaapea tama fanau moni ua e lafoai ma faatafea. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo tau i lea. Tapeneko fesiitai solo se salevi e toa le loto a o Isaraelu ua tatalo i aso fai soo. Lenei ua faailoa mai le tali tagata uma ina ia fealofani tumutumuga o mea uma o Iesu le ala i le lagi. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo tau i lea. Faamalosi pea, faamalosi pea, o le ola e faavavau lo tau i lea. Ia, e talitonu e ua aoga le pese sa tuuina atu e tatou te malolo i ai. Ia, e maua ai foi nisi mafaufauga lelei e tusa ai o le tatou mataupu. Ia, ae avatu lava le avanoa i le susuga i le aoao ia, e faatupu manatu i tulaga o le tatou talanoaga. Ia, e pei e taua le tilotilo i nofoaga. Pei ona ta talanoa i le fuaitua o le Tusitala, o le taimi, o nofoaga. Tasi la lea nofoaga loga o tusi nei, o ia pei e afua ai o le Tulafono na tuuina mai i le mauga o Sinai. A o lea foi la sau le isi faamatalaga Horepa, Horepa lea pei o lea e taua i i le se i faamanino pe aisea ua eseese ai igoa o nofoaga ia. I lou lava vaivai ma lou malamalama i mafuaaga ua lua, tasi le mauga ae lua igoa. E mafua ona o mea o lo o tutupu. O i na amata ai le valaauina o Mose, ina ua sola ese mai Aikupito, o Mitiana. O le mauga lea, ia, o le mauga e latalata i laueleele o Mitiana. Le mauga lea o Horepa, o le tau lea a Mitiana latou i le mauga o le mauga o le Atua. Ae pei ona e taua, e oo mai i le taimi e aumai ai le Tulafono, ia, ua sui le igoa o le mauga, o Sinai. Ae vaai, e i ai le mafuaaga e tusitala. Le aumaiga lea o le mauga lea ma le sigafeagaiga lea ma le Tulafono, na aumai lava, aumai lava, aumai lava, aumai lava ina ua maua Ierusalema, O le a la le faalagiga o Ierusalema? O le mauga o Siona, o le mauga o Sinai, o le mea e tasi. Sui tauga o le upu o le mea e tasi. E toe tepa i tua i le mea na amata ai le feagaiga lea. Le feagaiga lea ma Mose ma le nuu. Na osi i le toafa lea. Ua liliu loa ma le igoa o le mauga, ina ia iloa ai, e ese le valaauina o Mose, aveese le nuu, ese le valaauina o Mose e alu atu e aumai le Tulafono. Tapena le nuu, fau le faleie po o le fale fetafai, fai tofiga o mea uma, ae le i o atu i Kanana. O le mea lena e tele ia mea na tapuai ai le nuu, feaveai latou laau, aemaise o le o le o le o le o le o le O lona uiga, o le valaauina i Horepa, lea na sau ai le valaau i le Ia Mose. Ia Mose i le laau talatala. Mu ae le faa ae le mu, mu ae le faaumaina. O le valaau e alu e aveese le nuu. A o le valaau la lea na valaau ai Sinai, a o le nofoaga e tasi. Nofoaga e tasi. Tasi lava le mauga. A foi lea tau mai ua ese ma Sina lea ua atu i Refiti. E tumau le laueleele ae fesuiai igoa. A mai taimi nei fesui, a vaai ai o siusiu lava i lalo. O le toafa o Sinai le tau a le Tusi Paia. A ua sui ia igoa i aso nei. O le lalo lava i le siusiu, o le mea lea ua sau atu ai le Suez Canal i aso nei. Mea foi na e fai mai ai isi mataumate po o fea tonu le mea na, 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 na i ai le nuu ina ua ese mai Aikupito, a, ia na e fai mai isi o Soara e eseese lava talitonuga i le, i le, i le omai, ae na mai, e le i aumaia ave sao, pe ave i se mea o i e faigofie, aumai lava ave sao i le toafa, taamilomilo ai lava lea i le toafa, a, alu atu i lea pito, sau i lea pito, a o i lava la i le mea lea lea e faataua, a, le mea lea o lo o i ai ia, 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 ia Sina ma Refiti, a, ia aemaise o, o ai foi o, o le, o le igoa o le mauga, a, o Horepa, a, e, le mea na amata ai le valaauina o Mose. E, e oo mai la le taimi o, o le osiga feagaiga a le Atua ma, ma le nuu i, i, i le mauga o Sinai, ina ua aumai le Tulafono ma faataoto o le, o i pei ona ou fai atu, o le faleaoga atoa le toafa. Aoao ai i le finagalo o le Atua, aoao ai mai le Tulafono, aoao ai pe faapefea ona tapuai. Ae tele mea na tutupu, o la e tatou te iloa. E alu Mose e aumai le Tulafono, ia e sau ua matautia le mea ua tupu. Ia sau ato ia, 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 ia Tulafono, ia faaleaga e Mose le Tulafono, o la e fai mai le Tusitala na tusi e te mamailima le. O le toe alu lea i luga, e ono le atu e faalogo mai. Tau loa lea e tusi mea ia o le a tau atu. Ae o le uiga o le tala, e i ai ia uiga e alai ona faamatala faapena. O le, o le, o le faapalepale o le Atua i le fausiaina o Lona nuu. Leaga o le, o le nuu sa nonofo i le mea e matautia fale tapuai, matautia le tele o atua. O le isi lea atua numera tasi o le nuu Aikupito o le la. E iloa foi lava i ata o mea ua tatou maua ma aoaoga. Ia, aemaise o fale tapuai. Ia, e le gata i lena, ia o tuugamau e tapena ai le ola i talaatu o le oti e tagata Aikupito mo latou tupu ma e maua mea. E oo mai nei e le, o le a fai ma vaega numera tasi o mea e fai e le tagata. Mea nei o perimita, o mo mea foi e o police lea e ave solo. Ave e mea lea e tasi lava le maa e ta mai ai lea e tuusao i luga. Lea foi e i ai le mea lea e fai e tatou nei i Amerika i Washington. O feaveai solo mea ia na fai e ofo eli e tagata e ave. Ona o le matautia faapea e tasi lava le maa e ta ai mea nei. E oo mai i le taimi nei e le suesue le tele o mea. Ia, ua ese foi le tatou fausaga i aso nei. E le iloa e le vaega lea o latou a tupulaga fai ni mea e igoa elevator. E le i ai ni latou freeway ma ni latou vaalele e pei o tatou. Ia, e le i ai ni latou satelite e pei o tatou ma ni telefoni felauai, feaveai. Ua ese foi le faaaliga a le Atua i o tatou aga tupulaga. A o le mea, ia aua ne i le iloa ai tatou i nei mea eseese ua tatou maua. Ua avea lenei faamai ma mea ua faaaoga ai le poto ma le atamai faasaienisi e faasino ai, e taitai ai tatou e le Atua. E le manumalo lava ni faafitauli i le ola tapuai o tagata ia te ia. Faafefea lava ona faatino, a, o a le tulaga ia tumau le faatuatua ma le tapuai i le Atua, a, e pei ona tatou i lenei vaitaimi. Pei o le agaga atoa lena o le, o le tala lea na ta faitau ai, ina ia tumau ma ia ma taofi mau e le nuu o le Atua a, lo latou faatuatua i le Atua lea, le Atua lea e le mafai ona latou vaai i ai. Lea e faaali mai ia Mose ma Arona ma oo ina fai le tofiga o toeaiina, oo ina fai le fale fetāfa'i, fai tapuaiga. O i toafa na fai tofiga. Tofi ai le au ositaulaga, tofi ai le au Sa Levi, o ai e avea lea mea, o ai e avea lea mea, tofi ai tagata e faia le fale fetāfa'i, o ai e suia lea mea, o ai e, e uma le toafa, tapena ai. Aua o le latou fale tapuai o le faleie. A, mea la na o le gagana faatusi paia. Ua to le faleie o le Atua i le lalolagi. A, o lona uiga, ua liutino tagata le Atua i le lalolagi. Ua afio mai le Atua e ala i lona Alo o Iesu Keriso. O lona fale la, a, ua to i lalo nei, lona fale fetāfa'i, lona faleie, pe a faafaigofie. A, o le gagana, e pei o le gagana Samoa. E ita tatou i muagagana a le atunuu, a o na taatia ai le poto ma le atamai o le Atua na auai matua e tatou te vaavaai i ai. O mea faigata, o mea na e tapena ai e le Atua lo tatou faatuatua. E le tapena ai i le mea faigofie. Na o mea tau faasee mea faigofie. I si ou lea vaivai. A saili foi i mea ia, e faatupu manatu ia i tatou, aisea lava le toafa? Aisea lava le toafa? E le mafai ona o e fai le aai i se aai i se mea na fai fale. Ia, a o le toafa foi, o lea e fai pea mai nisi upu o le vao. O lea e faapea mai nisi o le toafa. So, o mea uma ia, e ao ona au i ai le tatou talanoa, ina ia mafai ona manino. Ia, e manaia, e mafua le mea lena o le gagana. Mea na fai mai le gagana Peretania o le wilderness. O le mea e feoai wild animals, and it's no life. O le latou la na faaupuga o le wilderness. Aua e pei e vaavaai faapena le vaaiga a tagata o le toafa. E pei o se vao matua, e leai ni latou vao matua. E leai se ola. Ioe, e leai se ola i ai. E sau la i le upu lena o le wild, pe a tatala le upu lena Peretania. E aumai foi la e tatou e tau o le vaomatua. Ae le o se vaomatua. O le toafa le mea, ae pei o le, o le vaomatua e tataa ai ia manufeai. Ia, e matautia foi manufeai o le toafa. E le gata i gata, ia, o le mea o la e ola le isi mea i le isi mea, o la e feoai. E pei o le uiga loloto o le gagana faapea, e tau mai ai, o la e lotolotoi le Atua i so o se mea o lana fuafuaga. Ua filifili e le Atua le mea pito sili ona faigata e ave ai lona nuu e fai ma faleaoga. E le i avea se mea faigofie, aua e silafia lelei e le Atua. A faafaigofie, o lona uiga, e vave lava ona malepe pe a taunuu. Toe, e le o ni faigata nei mea tatou te aoga ai tatou. E le faigata, ae faigata foi i se isi itu. Aua e mataulia, o mea ia i faamanuiaga, o lea foi e faigata. Taavale ia tatou te feoai ai i le manaia o saosaoa, ae feoti ai tagata e leai ni agasala. O lou lea talitonuga i le mea o le manuia, e ui mai i malaia, e omai faatasi le malaia ae ia fifi mai manuia. E foi le mea lena e leai na manaia tusi ia e lima a Mose. Aua o lo o taumafai e tali po o le a le mea ua faapea ai le fuafuaga. O le a le mea ua tupu i le fuafuaga. Afai o le Atua o le Atua poto e toatasi, o le a le mea ua tupu i le poto paia o le Atua ua leaga ai le mea lea? Ae faapea foi ona tuu e le Atua le mea lea e tupu. Ia e pei o le tali o lea e aumai ia tatou o le saolotoga, filifiliga. Pei foi la o le tagata ma tatou taimi, e le sau le Atua e tuu ni filifili i ou lima ma taitai atu oe i le falesa. Ua aumai e le Atua le mafaufau ia te oe e galue ai. Ona e alu lea, e te alu fiafia. Te iloa le tagata e alu ai loa te alu fiafia. O a mea e tutupu e le solomuli. E ataata ma nofonofo. Ae te iloa le tagata e ese le mea na mafua ai ona alu. Ia e faapea foi na toe alu ese. E le faapea a leaga le faifeau ona leaga ai lea o le Ekalesia a le Alii. Pei lava o lau lea tala lea foi na ta talanoa muamua ai. E le faapea a pau taitai o le lotu ona leaga ai lea o Iesu. No. Mea na fai atu ai, o tagata uma i totonu o Ekalesia eseese, o mea faigaluega, o e e o e tautua le finagalo o le Atua, o auauna. Ae le o latou e pule i le Ekalesia. E pule le Alii i lana Ekalesia. Mea na e laina le malepe, o a faafitauli e malaga ai ia le nuu o le Atua. E tumau lava le faamanuiaga a le Atua leaga e le pule se isi i le Atua. Faapea e faaali mai le Atua, a aumai ma le saolotoga e te filifili ai. Ou te iloa e pei ona taumafai Paulo i ana foi tusitusiga i ana tusi, aumai le tusi o Roma. E pei o le mea lena o lea e tau aumai. O mea e faia e le Atua, e le faatalitali i sona taui. Ae iloa le tagata ua faatuatua, ua maua meaalofa a le Agaga, e fua la ana mea e fai. Aua e le mafai ona iloa le tagata faatuatua pe a leai ni mea e faaali ai. Ae le faapea la e faaalia mai i le poto o le tagata. Faaali mai i galuega mana a le Agaga e galue i le vaivai o le tagata, e maua ai le viiga o le Atua. Ae tupu loa ai le faamoemoe. E pei o mea faapena i lou talitonuga, e mafua ai ona vevesi, e mafua ai ona fetuutuuai, mafua ai ona femateai. E le o, e le o talitonu le isi i le isi. Ia, vaai. A o le, o le, o le faavae lena o le poloaiga faaauro a Iesu i le tatou olaga. E ese le tele o le taua o le mea lea na ta talanoa ai nei, le toafa. O le faleaoga e tu i le toafa. E le o se faleaoga la foi se building, po o se falesa. A o faigata. A o faigata na feagai. Se i ave foi i se luga o se nuu tu matafaga. Pe ave i se aai e, ae ave lava i le toafa. Le mea e leai se ola o i ai. Mea na e manaia ai la, le, le, lau finagalo. Aua o fesili na e fesili ai tagata critical, po o tagata faitio i le Tusi Paia ma, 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 ma ana tala. E leaga ou te le o faitio lau susuga i le feagaiga o lea e taumafai ia. Leai, o le uiga o lau manatu, o mo mea o possibilities e tatau ona ona faaali mai ai le Atua. Ia possibilities a le Atua, o mea na e impossible i le tagata. O lona uiga, o mea e mafai e le Atua, mea na e tatou te le mafaia. O mea tatou e mafaia, o mea faatauvaana i luma o le Atua. Mea e gata ai tatou e amata ai le. Ia, e manaia ia o le mataupu silisili lena. Mea e gata ai le iloa o le tagata, o i ina e amata ai le galuega mana a le Agaga. Pei o, pei o, pei o mataupu silisili ma aoaoga loloto na o lea aumai i le mea lea. E ala ai ona faaaoga le toafa. Ma ua ave ai ia upu o gagana a Igilisi, o le wilderness. Ia aumai ia tatou, o le vaomatua. O mea o le aumai le ata. O le ata e faigofie ona afaina ai le ola manuia o le tagata. E lea la ala ai ona faaaoga mea faigata. Mea e afaina ai le ola o le tagata i le mea e gata ai lona iloa, ae galue ai le Atua. Te silafia foi Samoa e leai ni toafa. Ae vaai la i le upu na e faaaoga e le gagana, a, o laueleele e to ai afa. A, e, e, silasila foi la i nuu o le Atua, e agi ai le afa oneone. A, a oo ina agi le afa oneone i totonu o nuu nei, e matua faigata lava. Faigata aua e sau lava tanu atoa le nuu. Lea ua tatou iloa, lea ua o toe suesue, o la e tanu i lalo ia tala faasolopito o mea ua mavae. O la ua tanu e le oneone ona o mea na. O le mea la lena e tatau foi la ona tilotilo i tatou Samoa, leaga e leai se mea e tau o se toafa ia tatou. E leai se mea, tou te le fiu, tou te fiu e sue Samoa e le maua se toafa. Pau le mea tou te maua i Samoa, o le vaomatua. A o vaomatua foi la o Samoa, e leai ni manu feai. Na o le gata. Ae le o vaomatua uma e maua ai le gata. Ioe. Na o outou i Salafai. Ioe, ioe. Ae pei la lea ta te oo i le mea e leai ni laau, ae fau i manu feai. O le akarava, o le liona, ioe. O le gata. Ioe. Manu o le toafa. Manu foi e matautia. Matautia. E ono, e ono a latou, a lea ua fai ai le faleaoga i i. E matautia le, ia, o mea matautia na, e leai le tala lea a le faamoemoe o le Atua, ia faatuatua ma talitonu tagata ia te ia. Aua e, mea foi lena e faasa ai ona fai ni, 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 fa, ni tupua. Sa na tapuai se isi Atua, a le faalavelave, o le Atua e le vaaia. O le faalavelave lena o le mea lea e vaogata ai le tagata ma fai faatusa o le Atua. E taumafai vaai ai. Pau lava le faatusa o le Atua lea ua tatou maua le tala ia Iesu Keriso. Pei la o le tusi a Filipi lea na faitau, mo tautinoga o le faatuatuaga, le faigata foi la ia o lena tala. Pe a le faatuatua ma galue ai le agaga o le Alii. E faigata le tatou ola ma le soifua. Ae manaia tala nei pe a tatou nonofo ma mafaufau i ai, aua o lea e oo mai nei, ia la e tele foi a taua ia ua tau nei, o la e tau ai toafa ia. Ia, moni lelei. A ua ese auupega o taua. Ua ese faigamalo. Ia, tala ia e moni lelei. A fesilisili la le tagata i tulaga na, aisea lava le toafa? Ioe, pei o lena. E pei e tele vaega o le aai o luga o le... Ioe, o lena foi e na i ai nai itu na o Aikupito o na e lelei i tua i ina se i aumai, ia ua aumai lava i le toafa e faataamilomilo ai, ina ia iloa ai e le nuu, leai o la e i ai le Atua, ae faigata ona latou malamalama. Pei o tulaga faigata na o le faleaoga lea. Ua avea ai mea faigata o faleaoga i o tatou tagata i o tatou taimi, aua ua eseese toafa. O le upu a latou toafa ua faaaoga o le metafoa, po o le muagagana, e faamatala ai tulaga faigata. E mafai ona fai atu i le tagata o lo o taotaomia i ni faigata, oe, o le a le ituaiga toafa lena ua e malaga ai? O lona uiga la ua e avatua le faaupuga faafailauga. A lea e tau e le gagana Peretania o le metafoa, ia e tau e tatou o muagagana. Aua o le tele ia o gagana a le atunuu, e le gata i le Tusi Paia a o le gagana faisoo. Ia, aua e faalemalamalama ai tamaiti, aua o gagana tamaiti o le gagana e eva ai ma toe ai. A o le fesili la, o i ai se lesona lelei o maua ai? Ia, o le fesili lena. E manaia lava le talanoa i upu faigofie e eva ai ma fiafia ai. A o le fesili, ia pei lava o ganu a le tupulaga i aso nei, at the end of the day, what do you learn? Mea foi lena e tatou te vaavaai totoa i ai, ia, ma vaai alofa foi i tupulaga faiae, aua ia tapena lelei lo latou aoaoina, ia ma lo latou faatuatua ma le lumanai. A tapena mai faigofie, faigofie foi ona feseetai. A tapena i mea faigata, ia o i ina e... Ia e leaga la i le tapena a tatou e tapena e le Atua. Tele mea faigata e tai ai le tagata, o i ina foi na te iloa ai pe a ea mai i luga, o la e soifua le Atua. Aua e toe oo lava i ai aoaoga ia a matua ma le Ekalesia i o latou mafaufau. Taua o nei mea o le usitai. Le usitai. Tasi lena mea. O le pine atoa lena o le faleaoga lea. O le a la sau silasila lau susuga i le feagaiga i le Tulafono a lenei atunuu i le Koviti? Ioe. E tatau ona tatou usitaia le fuainumera o tagata ua faataoto mai e le Malo ma mea faapena. Ia, aua e pei foi lava o le ta fale nei, ae le i talia le fesili. Lea e mulimuli Tulafono, o mea e faamama ai ia lima, ia po o aao o le au, o matou uma e omai, ia mai foi ma mask, e ala ona tuuese ona o tulaga o le leo. Ia o lea lava e feagai lau susuga i le faamamaina o lenei potu, tusa ai ma Tulafono. O lona uiga, e le mafai ona tatou fai atu i le atunuu e faapea ma faapea ma faapea, e le o faia e taua. O le, o le, o le, o le faamoemoe foi, o talanoaga i le usitaia o nei Tulafono, e le na o oe e puipuia mai, a o le tagata o la e latalata mai ia oe. E le faapea e malosi ona aua tatou te le iloa, e lea ua maua mai faamatalaga i fomai, eseese le malosi o tino ma toto o tagata, immunity system. O le isi tagata e mafai ona maua le faamai malosi, ona i ai lea o le manatu e le toe maua. A o lea foi tatou te maua faamatalaga fomai e leai, e mafai ona toe lavea faalua. E toe aumai foi e le isi. O le mea la e fai, o le tatou usitaia o le atamai faasaienisi. Aua o le talitonuga foi o le isi toatele e i ai la le tatou alaleo, o saienisi le isi lea siufofoga o le Atua fetalai. Lea ua faaali mai ai le mea e tatau ona tatou faia. O lea ua atoa le miliona o tagata o le lalolagi ua maliliu, ae numera tasi lava tagata Amerika. Ia, e ui lava la na miliona pei ona e saunoa i se taimi ua mavae, miliona ma miliona, o le tatou atunuu e sili atu i le 300 miliona. E faitaulia mai tagata, ia o tagata ua uma ona lesitala e tusa ai o le census. E moi lava la e laiti ia e ua maliliu pe a tuu i le aofai o le tagatanuu po o le populations. Ae silasila, tasi lava le tagata e maliu o le aiga, e le popole pe toafia afe tagata la ua maliliu. E papai mai loa le mai ma le maliu i totonu o le aiga, ua aumai, ua latalata mai i lou fatu. Ia o le faigata la lena. Sa saunoa foi le isi faifeau i le maliu foi na te silafia o si faletua o le aoao o le tou nuu o lo o galue i le USC. I se maliu foi na ua na faia, ua tumamao tagata na o ia e latalata i le tuugamau e le mafai ona tala le ia le vaa, le pusa maliu. Tatou te le mananao e faifai pea lea mea. A mea pe a oo ina maliu tagata e pele i le aiga pei ona ou fai atu. E le popole pe fia afe na maliu, maliu loa le tagata e sili ona latalata o lou tama po o lou tina, o lou uso, o lou atalii ae maliu. Matua aua e pule le falemaliu i Tulafono. A fai mai o le tou taimi na 15 minute pe 30 minute, tasi le tagata e faapea ma faapea, e tatou te mulimuli ai, aua a le mulimuli ai, ia e le tanua le, le maliu. E tatou te vaai la i tulaga faapena ma le faaeteete. E ala ona fai, e fai o le alofa. Na nofo ia oe a ia ma le alofa i le tagata o lo o i ou tafatafa. A pei o mea na e tele ina ia o isi tagata e ala ona le faia ona o le latou talitonuga i le faatuatua. Ia, e pei ona ou fai atu, afai e te faatuatua alofa i le Atua, ia e te faatuatua alofa foi i le o lo o latalata mai ia te oe. Ne i te i ua ua e afaina i lou tuaoi, ia, po o lou tuaoi e te afaina ai. Pei o mea faapena lea e ala ai ona faigata. Ia, aemaise o le a aumai faamatalaga i luga o le tumutumu o le atunuu e sau i lalo seia oo mai i Sitete ma itumalo ma aai, ia, ua tele ina le manino lelei le agai, aua e eseese Sitete. Eseese foi ia faatulagaina o Tulafono e tusa ai ma e mamai. Ae pau lava le mea lea tatou te iloa o lea e alu i luga, alu i lalo, alu i luga, alu i lalo. O lea e naunau tagata ia tatala ia toe foi i le mea masani. Ae o le mea o lea e faatalitali, ia manino ma mautinoa. A maua loa le tui o le vailaau e togafitia ai le faamai, ma tatou savavali i luma, ia ona tatou iloa lea ua tatou toe foi i le mea masani ai. Aua e le o se taimi muamua lea o le faamai faapea, ae fou lea faamai, lea virus. Ia, ae leai lava se isi e le toe manao e toe foi le olaga i tulaga masani, ae foi i tulaga ua puipuia. E le pea foi a maua le tui, ia, nai tagata ia o le a amata ai ona tofotofo le aoga o le tui, ia le iloa po o isi e tigaina ai. A o e mulimuli mai, ia o le a manuia ina ua atoatoa le vaai faasaienisi i tulaga o tui eseese o lo o talanoaina. Pe se manatu lena i le mataupu lea. Ae ia te au lava ia, ia, a ta alu i pei foi o maliu na te silafia, faatoa maea atu nei e le matou pulega, e alu a le alofa, ae e puipuia foi o le alofa, ina ia te i ua alu atu o lau tamai ae afaina ai le isi tagata, mea na e ala ai ona fai le mask. Faatoa tatala foi i le taimi e tautala ai i mics ma mea faapena, ua le faigofie, faigata. Ia, se pei o sau na vaivai i le tulaga o le fesili ia ma le faamai. Malo, malo, faafetai. E pei ta te tilotilo ai i nei faamai tafio la e pei ona maua ai le savaliga lea a le nuu o le Atua a. I ituaiga faamai nei, ia ae pei e sili foi ona tele le faamai i lena vaitaimi. E na e te silafia ina ua ese le nuu ma le toafa, ua o ma le ato laau, ia e i ai mea na tutupu. Pei o le tala lena ia Filisitia ina ua nonofo ma le ato laau. Ua mamai tagata e pei e faamatala mai e pei se German measles. Fulafula tino o tagata ma maliliu. Na toe, na toe aumai le ato laau pei ua tuulafoai talu ai le aumai o le ato laau ae feoti ai tagata. Le mamana. Ia, i le o aoaoga a le Atua, ina ia mausali le faatuatua o le nuu, e pei lava o le mea na tupu i le toafa, ia talitonu i le Atua lea. Ae a na e te silafia, o le vaivaiga lava o le nuu, o le ifo i tupua. E o lava ua le iloa po o fea le Atua ona ua le i ai se taitai ma, ia ma aemaise i latou ua aoaoina e saili i le Atua. Ia ona saili lea i auala pei ona masani ai le lalolagi, ia afaina. Ia e pei o tala na a le Tusi Paia e aoao ai tatou. Ae tatou te le o foi ma le ituaiga talitonuga foi lea ua pule oe i le Atua aua ua pule, ua maualuga lou atamai i faamatalaina o le Tusi Paia ma le Atua. E foliga mai lea ua e pule i le Atua ae le pule le Atua ia oe. E pei o le mea lena o lea e tau tulai mai i isi ua maualuluga tele le faatuatua. Ua le o se faatuatua na foai mai e le Atua, a o le faatuatua ua na aumaia i le Atua, ia uma ifo loa, ia ua pule i le Atua, ae le pule le Atua iā ia. Ia. Manaia, manaia ta mataupu lenei te i ka fai ka pese. Ia, la ta le pese lea aua le faatoafimalie o le faafofoga a outou o lo o auai mai, ia, ma lagolago mai i le tatou mataupu lenei tauafiafi. Tausala ua see mo'ou i lana pe'a sila fa'apepe mai o mata A fa'atafai auaga e pei ni peau lalaga e te gaoi ai o fatu o tama Savini i mamala o au moe ngā tama Lo ta loto e fia havana To mai a le au afa o malama i agaga E momoli ai lo tagalala Oi, oi, aue la ta pele pele O le alofa moni e le tau o le pole Tala o le asosi ma le loto fale Ota ota na ota e tafe. Tu mai a se aumaga e laei i vaogagana Ta te soa ai i le atuvasa Se tautai matapala o lana pa e le fausala Atumua e fai ai le aleaga Le feagaiga le tausala ua ni aiga faalala E sasala faapua o le fasa Le ki o malama e sao ai i le faatautala E suena tonu ai lou ufimata Oi, oi, aue la ta pele pele O le alofa moni e le tau o le pole Tala o le asosi ma le loto fale Ota ota na ota e tafe. Oi au e Funa lau pele Au mai aso alofa Se iga sese Oi aue Funa lau pele Oi lo'u fatu e Tauauina pe Aue. mafai ona maua mai faasalalauga a le tatou Leitio o le siufofoga o le taeao fou. Ia viia le Alii ma faafetai i Lona alofa o lea foi ua tatou aulia le manuia lenei aso fou o le aso faaopoopo i le tatou soifua ma le ola. Ia aua lava ne i faaitiitia lo tatou faafetai i lana faasoa i lea aso ma lea aso o manuia ai mea uma tatou te faia. Ia alo mai o le nisi lenei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. O tatou tala tomua ua tutū faatasi nei le Faalapotopotoga o le Caritas Samoa ma le ADRA Samoa. E tufatufaina nisi o fesoasoani mai atunuu i fafo. O le ADRA Samoa o lo o faauluulu i ai le tinā ia Julia Warwick o le Ekalesia Aso Fitu i Lalovaea, a o le Caritas Samoa o lo o faauluulu ai le Afioga Patele Pesamino Victor o le Ekalesia Katoliko i Samoa. O nei faalapotopotoga o lo o tuufaatasi e faatinoina se poloketi e fesoasoani ai i aiga lima vaivai, e le gata i nuu ma ekalesia i nuu i tua, ae faapea ai foi ma le motu tele i Salafai. O lo o fesoasoani malosi nei faalapotopotoga aua le tumama o le fausia lea o maota e alaala ma papaaao ai le paia ma le mamalu o le atunuu, faapea ai foi ma ia maua le suāvai mama aua le fofoga taumafa. O le aso la ananafi na oo atu ai i le motu tele i Salafai i le itumalo Faasaleleaga lea na faatinoina ai i le nuu o Fogapoa ma Tuasivi. E 18 nisi o aiga na faamanuiaina i nisi o tagivai. O le aso la ananafi na faatinoina ai le tufatufaina o lenei polokalame fesoasoani ma na amata lava i se sauniga puupuu na saunia e le Afioga Patele Pesamino Victor. O le tau aofa'i o lenei fesoasoani e $25,000. O le sini autū o lenei polokalame fesoasoani ia maua e le paia ma le mamalu i nuu i tua faapea foi le motu tele i Salafai i so o se alaalafaga lava ia i latou e lima vaivai. E le gata ia asia le mamā o le siosiomaga o lo o alaala ma papaaao ai le mamalu o le atunuu, ausiaina o fale ma ia maua le suāvai mamā. Ua maea faatino foi la le latou fesoasoani i le afioaga o Siufaga i Falelatai ma faasolo atu ai lava i isi nuu i Upolu nei. Mo le motu tele i Salafai, o le a faamaeaina Fogapoa ma Tuasivi ona fuafua ai lea i le isi polokalame i le vaiaso fou. O nisi o tala o le aso lea ua faamanatuina ai le 11 o tausaga talu ona aafia Samoa i galu afi, ia po o le tsunami. O le aso 29 o le masina o Setema 2009, o le itula e 7 i le taeao i lea lava aso, na aafia ai le itu i Saute i Sasae o le motu o Upolu, na matua faaleagaina ai ma maliliu ai i latou e silia i le 100+. Ma o se faalavelave faalenatura na matua aafia ai lea foi vaega o le atunuu. E oo mai lava la i le aso e le mafai ona faagaloina e nisi o lo o lala ma papaaao i lea vaega o le atunuu, aemaise lava le afioaga o Lalomanu. E silia i le 180+ tagata Pasefika na maumau ai soifua i le tsunami i lea tausaga. E 143 tagata Samoa na maumau ai soifua i lea faalavelave. 34 i Amerika Samoa, ae toa-9 i le Malo o Toga. E tusa ai ma faamaumauga o le mafuie e tusa lona malosi ma le 8.3, lea la na aliae mai i le itu i saute o le atunuu ma agai mai loa ma galuafi ma aafia ai le itu i saute i sisifo o le atunuu. E tele nisi o mea totino o mea aoga a tagata na maumau ai i lea faalavelave, faapea ai foi ma le soifua e amata mai lava i te matutua seia oo i le fanau iti. O le atoaga o le 10 tausaga i le tausaga ua mavae na faatinoina ai le tele o sauniga o lotu faapitoa na faailogaina ai le toatele o i latou na maumau soifua aemaise lava afioaga o le Mataleipata e amata atu lava i Lalomanu, Saleaaumua, Satitoa, o Vailoa, Ulutogia, o faasolo atu ai i Lepa ma isi vaega uma i sasae o le atunuu. O le tausaga nei la na faailogaina ai lava e le aiga latou latou tagata na maliliu i lenei faalavelave faalenatura. Ia mapu atu ia i latou na aafia ma maumau soifua le gata i Samoa nei, Amerika Samoa ma le Malo i Toga, i aao mafanafana ma le nofoaga ua maea ona tapenaina e lo tatou Matai Sili i le lagi, Faamafanafanaina i la aiga sa aafia i lenei faalavelave, aemaise lava i latou na vaai tino i le tulai mai o lenei faalavelave faalenatura. Ia i ai pea le agaga faamafanafana o lo tatou Alii i aiga ootia ona o lenei faalavelave. Si o tatou tala, ua sili ia i le $45,000 tālā Samoa le tupe mamā a le Matagaluega o Leoleo na maua mai i ia i latou o solia Tulafono o Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei, talu mai ona taofia ma poloaia le paia ma le mamalu o le atunuu i poloaiga o faalavelave tutupu faafuasei. Lea seleni na faamauina ia i latou o lo o solia tapu na maua mai ai i tupe mamā a le Matagaluega o Leoleo. Faaalia e le Afioga i le Alii Komesina, Foiava Iliili Eakin Kyle, e le taua le seleni ma le tupe maua, ae taua le faatauaina o Tulafono ma tapu o lo o tuuina atu e le Komiti Faatino o Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei, aua lava le saogalemu o le tatou atunuu i le oo mai o lenei faamai oti i totonu o le atunuu. Peitai la, i ai lava nisi o lo o faapena ona le usitaia ia Tulafono ma tapu o lo o tuuina atu, lea la e mafua ai faasalaga i Tulafono ua tuuina atu. O nisi o tala, o masina e tolu o totoe o le tausaga, lea ua faataatia e le Matagaluega o Leoleo, o le a tuuina atu i le paia ma le mamalu o le atunuu e toe faafoi mai ai i totonu laau malosi e le laiseneina, aemaise lava o laau malosi e le faatagaina i totonu o le atunuu. Faaalia e le Matagaluega o Leoleo, o lea ua toe tuu le avanoa ia i latou o lo o umia faasolitulafono pea laau malosi i so o se ituaiga e le o faatagaina i totonu o le atunuu. O lo o matauina pea le tele o faalavelave o lo o aliae mai le mapuna ifo ai o nisi o le tele o laau malosi le faatagaina ma le laiseneina i totonu o le atunuu. O le mafuaaga tonu lea o le ae o se manatu a le Matagaluega o le a toe tuu le avanoa i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o latou umia faasolitulafono pea ia nei laau malosi ina ia faaoo ane i se ofisa o leoleo o lata ane, ia aua lava le faatamaia o le polokalame ua toe faataatia e le Matagaluega ona o le puipuiga lava o le saogalemu o lo o tulai mai pea le tele o nisi o faalavelave e aafia ai le mamalu o le atunuu. O nisi o tala talu ona tulai mai le tsunami po o le mala faalenatura i le 2009, ua faaalia nei e le Ofisa o Vaai Tau i Mulinuu, talu mai le 11 tausaga o lea faalavelave faalenatura ua maea nei ona faaleleia ia masini faaneionapo ua faapena ona faigofie ai ona faatinoina le galuega o le vaaia lea o mafuie faapea ai ma tsunami e tulai mai i totonu o le atunuu. Ua faaalia e le Sui Ofisa Sili o le Vaai Tau i Mulinuu le Susuga ia Fuimaono Lameko Talia. Ua maea ona faatutuina masini e tolu i le motu tele i Salafai, faapea ai foi ma isi masini e tolu i totonu o Upolu nei. O le a mafai ai ona latou faitauina le aliae mai o se mafuie ia po o se tsunami i totonu o le tasi le minute. Saunoa Fuimaono e tāua tele ona silafia e le paia ma le mamalu o le atunuu le puupuu o faamatalaga e faailoa ai se faalavelave faalenatura a o le i taunuu mai i totonu o le atunuu. O ia la masini faapitoa na faatuina ma faapipiina i le Ofisa o Vaai Tau Mulinuu i totonu o le lua tausaga talu ona maea lenei faalavelave faalenatura i le tausaga 2009. Saunoa ai la Fuimaono ua faafaigofie ai ona latou faitaua pe ono aliae mai ai se tsunami i so o se mafuie lava e lūlū i totonu o le atunuu. O suiga ogaoga lava o le tau ua mafua ai le tulai mai o nei faalavelave faalenatura. O nisi o tatou tala i taaloga, o le afioga i le alii Peresetene o le taaloga lakapi liki i Samoa nei, le afioga Tagaloa Faafouina Sua, na saunoa e tatala aloaia ai se polokalame fou, ua siitia foi ai le laasaga o le lakapi liki i lenei tausaga. O lea laasaga a le lakapi liki. O le olaga o Samoa, e manaia tele lava, e mavaevae ona tulaga i le soifua. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rupio's Tuna Market i te tonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le te pese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange iso le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. Ka ke koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. Taimi o le ia aemaise lava le tama le ia o le matou aiga e selau lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Auriupe Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sauni le Auriupe's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rubio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rubio's Junior Market. Ioe, faapena foi ona i ai le tautua se tasi foi o alo o le atunuu, fetalaiga ia Tupai Keli Pula. O lana pisinisi lena o lo o ia faatautaia, ia o le fale laei, fale ofu, mitiafu, ia e mafai foi ona i ai le pelau e sui ai, ia e pei ona fai atu ma faailoa atu, ia o le vaega o le tautua lea, ia e latou te le faaaogaina ia le lolomiina masani, ae latou te suiina, ioe, ia po o le a le loko e te finagalo o le lotu, se faalapotopotoga, toniga au taaalo ma so o se ituaiga, ioe, lata mai foi aso Kerisimasi e fai meaalofa ai, ioe, lolomi se igoa, po o le sui se igoa i so o se ofu, o le vaega lena a le tautua lea a le I Represent Samoa, po o le IREP Samoa, ioe, valaau ane i le telefoni 562 881 5567. Fesili, ia, mo le fetalaiga lena ia Tupai Keli Pula, ia, ma lana tautua lena mo oe Samoa, ia, e ala i le tapenaina o le laei ua uma ma, ma tuuina i ai, ia, se so o se ituaiga design, so o se igoa e te finagalo e tuuina i lou laei, ia, valaau ane. Manatua, e tele lava faleofu ae eseese ia le quality o le tautua ma le auaunaga. So e le valaau ane i le fetalaiga Tupai Kelipula, ia mo nisi o faamatalaga mo le faamaninoina atili. Ioe, ia, o le isi vaega o le tatou faasalaga faapisinisi aua ne i galo, ia, o le tatou ofisa nei, lea o lo o faatali ia le oka o mitiafu foi ia le Fast Supporters, ioe, mo i tatou uma e lagolagoina lea vaega faaupufai, ia, o lea o le a taunuu mai i inei le tatou ofisa, ia, valaau mai sau faatau sou, sou mitiafu, ioe, e le o le mitiafu, a o le lagolago o lea vaega faaupufai o lo o taumafai e saili se, se vaifofo mo lo tatou atunuu, ia, a o tulai mai faafitauli, ia, faaupufai o Malo. Ia, a taunuu mai loa i inei po o se taimi o lea vaiaso, ia, ona faalauiloa atu laia lea, valaau mai sou mitiafu, ia, a faapea e te nofo latalata mai le tatou ofisa, ia, oso mai, ioe, oso mai le tatou ofisa e avatu, ioe, ma totogi lou mitiafu, $30, po o le a le ituaiga size, pei ona fai atu, e le o le faamoemoe, o le saili tatou te fesoasoani ai, o lo tatou sao lea, lea foi vaega faaupufai, ia, mo le manatua foi, ia, e pei o lo o lelei lava le isi vaega faaupufai o lo o vaaia le Malo, ia, o la e latou te ia i latou uma le malosiaga, ia, ma tupe o le atunuu, ia, a o le vaega lea le Fast Party, ia, e le o loga ona tulai mai le vaega tau seleni. Fesoasoani mai, moomia lau fesoasoani, ioe, e le na o le tatou momoo, ioe, ae fai ma togi sina maa, ioe, o le tatou fesoasoani atoatoa lena, ia, mo lea foi vaega. Faailoa atu, ia, pe a taunuu mai. Nisi na o tatou faasalalauga, ia, mo lou silafia Samoa. Manatua foi, o le vaiaso lenei, ia, o lea e taunuu mai ai le container talo foi lele a le matou motu i Savaii, si vaega lea ua taua o le Savaii Farmers Association, ia, o le latou container lea e taunuu mai nei i le vaiaso muamua o Oketopa, $75 le tau o le taga talo 40 pauna, o le talo sau sao lava mai Salafai. Ioe, ia, sau faatau sau taga talo, faailoa mai, ia, i latou lena o lo o taunuu mai i ai le container talo, ia, faatonu ai sau taga talo, ioe, 1, 2, 3, 4, 5, ia, a o le auiga lena o le tatou lagolago i si o matou motu i Salafai, ia, ma le latou foi taumafai mai. Nisi na o faasalaga faapisinisi, ia, mo le lau nofo silafia o le tatou atunuu. Ia. Ia. O lena ua maea tulaga feagai ma le polokalame sa tuuina atu ai o tatou tala mai Samoa aemaise foi o faasalalauga faapisinisi a le siufofoga o le taeao fou e ala atu i le Susuga i le Aoao, ia, po o le o lo o faafoeina ia tulaga o tatou masini faasalalau, ia, po o le faatonu foi o le leitio. E faaauau pea le taua o lenei mataupu e pei ona talanoaina. O le taua i le maua faasoa i tala o le toafa po o tala o le vaomatua. O le faleaoga ua filifilia e le Atua ina ia fausia ai le ola faaleagaga o lona nuu, ia aemaise o le tapenaina o le nuu, ia ae le i ulufale i Kanana, le laueleele na folafola e le Atua, ia, ma mafua ai ona faavae usigafeagaiga Aperamo seia oo mai lava i le taimi o Iakopo, ia, aemaise o le tupu o le nuu, ia, pei ona i ai le nuu i le toafa. Pei o le taua atoa lena. O tatou foi, ia ua mafai ona tatou faapea ifo o faafitauli ma luitau faigata o tatou lava olaga, ia ua pei o ni toafa. O lona uiga, e faamanatu mai ia te i tatou, e le o tuulafoaiina tatou e le Atua. O a lava toafa tatou te malaga ai i lo tatou vaitau ma o tatou olaga, a o la e tatou te taofi mau, la e mau le toovae, o la lava e taofi le faatuatua, e le o tuulafoaiina oe e le Atua, e le o tuulafoaiina i tatou e le Atua. A o taimi ia e pito sili ona latalata mai ai le Atua i tulaga o le toafa lea ma ona tagata. O mea ia e tigaina ai ma faigata ai ma sa'i ai ma lu'i ai e le nuu ia Mose ma le Atua. O avanoa ia ua maua e le Atua e faamalamalama atili ma aoao atili ona tagata. E mafai ona ma talanoa foi, e mafai ona aumai le ata o tatou vaitau, tulaga o matua, i le aoao o fanau, ia, a sese, aoai, ae aoai i le onosai ma le alofa ma le faapalepale, aua le, ae aua le aoaia i ituaiga tulaga foi lea e alu ai le atoa le tamaitiiti le toe foi mai le fale. E pei o le ata lena lea e aumai i i e le Atua. A lui atu e le nuu ia Mose, pei e lui e Mose e le Atua, ia ae faaaoga e le Atua ia avanoa ia e faaloloto ai le aoaoina o ona tagata i le soifua faaleagaga. E le i aoao i ni mea faigofie, o mea faigata. Ia pei o le fesoasoani atili lea i le mataupu. Ae tuu atu i lau susuga i le aoao po o i ai foi se isi fesili. Aua o lea foi na talanoaina le mauga, e tasi lava le mauga. Ae lua mea tetele na tupu i le mauga lea. Ua mafua ai ona lua igoa, o Horepa ma Sinai. Ia, fesoasoani atu lea. Ia, e matagofie leaga a pei e ala ona fesili i vaega ia. A tatou talanoa nei tatou i Samoa, manatua e le o Samoa na tusi ai le Tusi Paia. Na tuu, na tusi i nuu toafa. Toe faigofie ai lana malamalama ai tagata o nuu ia. E faigata ia tatou. Aisea? Leaga e leai ni suafa i Samoa. E leai ni suafa i Samoa. Ioe. Ae lelei la le tuutuu o fesili i le loloto ina ia faigofie ona vavala mai mo le malamalama o le tagata faitau. Ioe. Lea la ua e faamanino si vaega sia, o le, o le toafa ia e feagai ma atunuu ia, e pei ona e faamalamalamaina le upu papalagi na ua tatou faaigoa o le wilderness, o le nuu e wild ia animals, wild animals feagai ma tagata. A o le tatou lava upu, to le afā. Ioe. Ae leai ni toafa ia tatou. O le, o le, o le vaai ia tatou le atunuu o Samoa i ai, o le, o le, o le, o le laolao toafa. Ioe, o lona uiga ua, ua gaogao, ua leai se ola o i ai tuafale, lea faapea i upu o lauga, ioe, ua tua, ua lumafale i moana, ua, ua laolao toafa tuafale. Aisea? O a uiga o ia upu? Ua leai se. Na nofo lea o le tatou tagata Samoa ma tusi le upu toafa, ae leai se toafa i Samoa. E pei o le faamoemoe lea alai na tulituliloa le fesili i mea ia lau susuga i le feagaiga. ina ia manino ia te au ma tatou uma, le mafuaaga o mea lea na tuu e Tusitala mea ia i totonu. Ioe, o le vaai a le Tusitala, ia, o faleaoga la mo tatou. Aua e le nofonofo aua e tele vaega o le nuu tatau ona tuu i ai, ae ave lava i le vao, ave lava i le toafa. Lea la ua e faamanino mai si vaega sia, e tatau ona tatou malamalama ai Samoa faafogafoga mai, ia, o le upu lava ia o le ave o le nuu o le Atua i le toafa po o le vao i nisi, isi faaliliuina, ia, o mea o faleaoga e aoao ai lo outou soifua ma tatou. O le toafa la, e tumu i manufeai. O le a le toafa a tatou i le taimi nei? O le mea o le, o le a? O le fiugofie, o le muimui, o le taufaaleaga, o le mea o le ma amioga leaga uma o toafa na o le tatou soifua. O le a sou silafia, sou Aua e pei ona fai atu o le upu toafa po o le vaomatua. O le upu ua, o le mo le muagagana. E aumai ai le, ua tatou i aso la i le vaomatua, a o i ai vaomatua, aua o le matou nuu latou ma le itumalo, ua leai se vaomatua, ua uma ona ta. Ae na ou vaai i le vaomatua, a o amata na ta i lalo e le ili lea a Semisi lea le aukari. O le mea o lagona e maua pe a oo i le vao lea, ua tau o ai o talaitiiti a ua amata ona ta, e pei se mea e tele ai ni aitu. E pau, e le soona pisa foi. Pei o le mea lea na e saunoa ai i le isi aso, a e valaau totonu o le mea o le vao lea, e toe foi mai lou, ae foi mai o le pau ia. E te vaai la ina ua oo mai le taimi o Iesu o la e tumau le mea lea. Fai mai na ave Iesu i le vaomatua. Ia, e vaai i tausaga, ia e vaai i aso. Lea mai 40 aso, ae tepa i tua e 40 tausaga ia nei i le nuu. E i ai le fesootaiga o aoaoga loloto faaleagaga. E le i avea foi la e le agaga, aua o le mea o le agaga na ave ai Iesu i le vao. E i ai le mafuaaga. O le faleaoga lea e malamalama ai lava tagata Iutaia latou. Lea ua tusi e le au evangelia le mea lea. E faataua ai le 40 aso. Faamanatu ai le mea na aumai ai le nuu. E le avea la Iesu i se mea faigofie. Na ave i le mea faigata, na ave i le vaomatua, fai mai e i ai manufeai, e leai se meaai e maua ai, vaai o meaai ia lea na faaosooso ai. Ae i ai la ma le mea tele lena e i tua i ina, o Satani. E maua Satani i le, pei e maua Satani i le toafa. E tau. Ae le o Satani na avea Iesu. Ioe. O le agaga, o i o lea e lui ai Iesu i lona soifua ofoina atu. Ia aua lava ne i i ai se mea e faalavelave i lana filiga faale-Mesia, o lana, o le ofoina atu atoatoa o ia. E leai lava se isi mea e mafai ona toe faasulumolia le, leaga lea ua uma ona papatiso. Lea ua i ai le agaga. A lea foi ua ave le agaga i le toafa po o le vaomatua i le mea e sili ona faigata ina ia faamausali ai. Aua e mai le toafa seia oo i le mauga o Ketisemane lea na tatalo ai, fesootai uma mea ia. O le faamausaliaina o le o Iesu o le Alo o le Atua o le Mesia, o le Faaola. Lea la e pei ona fai atu, a tuu ia Iesu ua 2000 tausaga ma ona tupu. A tuu ia Aperamo, ia ua tatou talanoa i le 3000 ma ona tupu tausaga. A tuu le Tusi Paia, ia e amata mai lava i le foafoaga seia oo mai i le faaaliga. E taua ia, le tatou Tusi Paia lea le au kerisiano. Leaga o le tele e le malamalama e le tasi se Tusi Paia a le au kerisiano. A lea ta te talanoa taua i le Tusi Paia a tatou le a le Lamosa lea ua EFKS, EFKS. Aua ua tele foi tatou faaliliuga faa-Samoa, ae pei o i na amata ai. E faapena foi le Tusi Paia, e i ai lona amataga i le faaliliuina. Ae tele, e pei ona fai atu, afio mai Iesu ua faaliliu le Tusi Paia i le gagana Eleni. Ia, alu a, aveai, aveai, ia finagalo le lotu Kakolito i le lotu a le Pope, e auina ia ia Jerome, Saint Jerome, a o le taimi lena ua tuufaatasi le Tusi Paia, ua i ai le Tusi Paia, e alu e nofo i Ierusalema, ma matua aoao lelei tulaga o gagana ia e lua, Eperu ma le Eleni. Aisea? Leaga la ua finagalo le lotu e tusi le Tusi Paia i le gagana Latina. Le gagana la na lea e taua o le Vulgate. Le Tusi Paia la na faapitoa ma le lotu Pope. Ae le tasi isi Tusi Paia, pei ona outou iloa. Lea e oo mai le taimi nei le Tusi Paia o le Feagaiga Tuai, a tagata Isaraelu lava ia po o Eperu. Lea lava lea na e faamatala i vaega o le Tusi Paia, o le Tulafono, o Perofeta, ia ma tusitusiga o le poto. Lea, lea, lea la i ai le latou Tusi Paia o le Tanakh, o le An, ia e faatatau i le au perofeta, o le T e faatatau i le Tulafono, o le, o le, o le, o le H, ia e faatatau i tusi o le poto. Tolu lava vaega, pau la ia, ae sue loa tau faatulagaina, ia mai ia tatou le au kerisiano, ia ua saoloto le au kerisiano i le faatulagaina o tusi. E i ai eseesega. A oo la ina tatou vaavaai, lea o le Tusi Paia o le meaalofa a le Atua, ae le i se mea na tasi le auala na sau, e sau i auala faigata, e le i faigofie. O lea la e manino le Vulgate na ua e taua mai. E tatau ona manino ai, leaga o lea foi la ua ou faalogologo i isi aoaoga, leai o le Tusi Paia o le Tusi Paia a le Katoliko. Le Vulgate. Ioe, le Vulgate, ae le o le Tusi Paia lea. Leai, leaga e le tasi se Tusi Paia i le amataga mai. E matau e le i tuufaatasia le feagaiga fou. A na le liulotu le Kaisara lea na Constantine, e fia malamalama le tamaloa i aoaoga a le lotu. Lea na fai ai fono a mea o toeaiina po o bishop. Ia, e o atu e fono ma talanoa le faatuatuaga. Ia na amata ai i ina ona feeseeseai nai loa i ina, e leai e le tasi se faaliliuga o le Tusi Paia ma se malamalama o le Tusi Paia. Mea na e le i faigofie. A malamalama la tatou e amata mai le tautinoga a le au aposetolo, ia, e pei o i ina amata ai, soo ma le isi tautinoga, o le mea na usu ai le fono. Soo ma le isi tautinoga, e oo mai lava i le taimi lenei o le a fau tautinoga, se fou pea le faalogo a le tagata i le fetalai mai o le Atua. Ae e i ai le mea na amata ai. E le i amata se laolao, na amata ai i le finagalo o le Atua ma lana ma lona valaauina o tagata eseese. Pei ona fai atu, that's why le version latou na aumai Aikupito, aisea? E latou talitonuga o le aposetolo na galue mo latou, ia o Mareko. E le faapea e tasi se aposetolo. Faaopoopo atu ai ma Paulo, ia ua atili lana matagofie ia tele o tusi. Mea la lena e tau o le kanona, rules e choose ai ia tusi e talia i totonu o le feagaiga fou, ia ma pea feagaiga tuai. O le Tulafono. A le upu la ko le kanona literally o mo le laau, pe faasino i ituaiga. Ae le o le uiga lena o le Tusi Paia. O tusi e fili, o lo o i ai le agaga o le Alii e ala i au aposetolo ma aoaoga o le faatuatuaga. Tuufaatasi lea. A oo la sona faamatala e aunoa ma le aoaoina i le background, po o le mea e sau ai, ia ona faigata lea because ona mamafa lea i le itu lata mai ma le itu e faasegofie ai le mafaufau o le tagata. A o le mea tatou te viia ma faafetai ai le Atua, o auala na ia saunia ma tapena mai ai, e le e lavelave, ae le lavelave le alofa o le Atua lea e aumai ai le mea. E pei o le mea taua lena. A o lona finau po o ai e sao i le Tusi Paia, ia o i ina la e tupu ai le faaletonu. A oo foi ina finau po o fea le Tusi Paia e sao, ia o i ina foi ou te iloa o le mea e pito sili na sao, i lou talitonuga ma si ou vaivai, tasi lava le Mesia. Lea e talitonu ai le au kerisiano, o Iesu Keriso. Lea e fai mai ai le feagaiga fou, ia tautino ma ia e tootuli, o ia ua faaeaina e le Atua. Leaga e leai se isi ua fai i le Atua, pau lea o le Atua ua tatou malamalama ai i ni sau o le tagata. Ia sau ae teena e tagata, leaga o lea e faatalitali Iutaia i le toa e pei o Kaisara, e pei o Alesana, ae sau le Atua, sau o le Atua o le auauna. Lea fai mai ai ia Isaia, o le auauna puapuagatia. Faatatau i le olaga o tagata Isaraelu ma le latou faigamalaga ma le Atua, lea e amata mai le Toafa. Le mafai foi la ona fai mai le au kerisiano, ua alu ese le faamanuiaga a le Atua ma le fanauga a Iakopo lea a Isaraelu. E le pule tatou i mea na, o mea na o mea tau le Atua, o ana feagaiga. E le pule ai tatou, o le a tatou tatala la. O lea e soifua mai tagata Iutaia e oo mai i o tatou vaitau. Ia, a o le fesoasoani atu lena. Ia, malo, faafetai mo le ta mataupu i lenei afiafi, lau Susuga i le Feagaiga. Ou te talitonu o lea ua manino le tele o le ta mataupu, ia pei o lea na ta amata mai ai i le Esoto, le o ese mai o le nuu o le Atua, mai Aikupito, ia, ma le agai atu i le vao po o le toafa. So, o i ina na amata mai ai le soifua, e tapena mai ai le soifua o le tagata, ae faaiu i le va o le lagi ma le lalolagi. Alu ese mai le toafa, alu ese mai ma le laueleele, ioe, ae tautau i le va o le lagi ma le lalolagi. Aisea? Ae na mea na tapena mai le toafa. So mea uma la ia e tatau ona oo i ai le silafia ma lo tatou, le loloto la o mea uma nei. Leaga e tatau ona tatou fesili ma auiliili aisea le toafa? Aisea le toafa? Ae aisea na ave ai le tino o le Alii i le tautau i le va o le lagi ma le lalolagi? Aisea mea na le maliu ai le toafa i luga o le laueleele? E pei o nai fesili foi faapena ioe e faatupu manatu ia mo i tatou. Ou te talitonu o lea ua toe 9 ta minute ia e totoe o le, ia avatu ia lenei avanoa ia e sum up mai le ta mataupu ia ma le Esoto 17 na amata ai le ta talanoaga ia ma agai atu ai i le faaiuga. Ai, le avanoa ua toe maua. Muamua ona avatu le faafetai ia te outou o faatasi mai, ia aemaise lava le Afioga i le Tiakono ia Tala Peili ona o le nofoaga ma le sitete o lo o papaaao ai. E osofaia gofie e tornadoes ma hurricanes. Ia e tatalo e le o afaina ia oe ma le aiga i matagi na na matau atu i luga o upega tafailagi aemaise o news na lavea ai le tou tafa. Ia ma outou uma o lo o lagolagoina lenei faamoemoe, e le gata i lenei atunuu, Niu Sila, Ausetalia, ia ma tatou i Samoa. E faia e le Atua lenei avanoa tatou te fesootai ai. O le faamoemoe lava o le mataupu lea ta te talanoa ai, pei ona saunoa le Susuga i le Aoao, e leai ni toafa o Samoa, na o vaomatua. O lea foi lava e oo mai i le taimi o Iesu, o lea foi lava e faaaoga e le Tusi Paia Samoa, na ave Iesu e le Agaga i le vaomatua. O lona uiga, e le i tapena foi la ia e le Atua lona alo i ni auala faigofie, auala faigata. E moni lava o lea ua uma ona baptiso ma ua fetalai le Atua o Iesu o lona alo pele, a o lea e ave lava, ave lava e le Agaga i le toafa e maua ai aoaoga. O le taua la o le toafa po o le vaomatua, e faamalosi ai tatou i o tatou lava vaitau ma o tatou taimi. O le a lava le vaomatua po o le toafa, o lona uiga, o a lava faigata o lo o feagai ma oe i lea taimi ma lea taimi, o le aoaoga taua o le Esoto ma le Tusi Paia, o avanoa na ua tuuina mai e le Atua tatou te malolosi ai ma tatou talitonu ai, e le o mamao le Atua ma oe ma tatou uma. O taimi faigata, o taimi na e latalata mai ai le Atua. A o le tatou faatuatua ma lafoai le faamoemoe i ai, taitai malie lava tatou e le Atua i le toa ma le filemu. Ae oo ina taia oe i le vaomatua ma le toafa, a le ia te oe le agaga lena, e tele lava faaletonu e tulai mai. Pei foi ona ma taumafai e avatu le toafa o lo o faafailele ai e le Atua i le agaga o le tama ma le tina. Aua e atoa i le Atua le alofa faale-tina ma le alofa faale-tama, aua o ia na faia le tagata, e pei ona i ai i Kenese. Lea la ua aumai i i le faapalepale o le Atua, o le faamoemoe o le Atua ia mausali le faatuatua ma le talitonu o le nuu. O lana tapenaga na fai i le toafa, o lana tapenaga faale-matua e fai i auala faigata, o lo o i ai le saolotoga ae talimanao lava le alofa o le Atua seia oo lava ina ulufale i le nuu. Ia, e faapena foi tatou i nei aso. O lea ua tatou maua le talalelei, aoaoina ai tatou e tatou matua, ia aemaise o Ekalesia o lo o punonou ma galulue ai. O le manatu o le alaleo o le siufofoga o le taeao fou, o le mea taua ia te i matou, o fea lava le Ekalesia o e galue ai, galue ma lou talitonu, o taimi faigata e te feagai ai, taimi ia e latalata mai ai le Atua ia te oe. O lona uiga, taua le faatuatua ma le talitonu, ma fai le mea lelei, faatino galuega o le alofa. Ae matou te le au i le tagata e faamasino. Leaga o le galuega lena a le Atua e fai mo tatou uma. Tasi lava le tatou auala e tatou te magalo ai ma oo i le Atua, tatou le au kerisiano, o Iesu Keriso. Ia o le a matou tatalo ma le faamoemoe o lenei tauafiafi ma le polokalame, ia i ai le agaga lena o le Keriso toetu i lou soifua ma lou ola taumafai ma le Ekalesia ua e filifilia e galueaiina ai lou faatuatua, aua e leai lava se tagata e fia tautua ma alu i se lotu e gata i lalo nei. E leai foi se tagata e alu e lotu se lotu faatoa amata i lou fanau mai i ou matua. Tatou te talitonu uma lava na amata e le Atua le foafoaga. Tatou te talitonu foi ua faaali mai le ola e faavavau e le Atua e ala i Lona Alo Pele o Iesu Keriso. Ia manuia le tatou mafutaga i lenei tauafiafi. Ia i ai le agalelei ma le filemu a le Atua i le paia ma le mamalu ua mafai ona fesootai mai ma lagolagoina lenei polokalame ma le faamoemoe. Ia o le a tuu atu i le susuga i le aoao o lo o tu i le foe i le faafoeina o tatou masini faasalalau, ia ona ou faia lea o se tatou tatalo faaiu. Ia, faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, o lea ua ta taunuu mai i le toe minute, ia, ma le siui foi o le ta polokalame i lenei afiafi. E momoli atu le agaga faafetai tele, ia, e tusa o le feau ua tofatu i moana, ia lagona faale-Atua o tatou o tagata o le toafa. Ioe, e uma loa le toafa, ona sosoo loa lea ma le fanua lafulemu. E sosoo afa ma maninoa. O le olaga lena o tatou, o upu na a le atunuu. E le tatou te le amata mai i filemu ae tatou te iu i puapuaga. E le o lena le faamoemoe. A o le faamoemoe lava ia o le feau o le toafa, tatou te amata mai faigata. A o ia faigata, tatou te aumai faatasi ai lava ma manu o le Atua. O lena le feau o le aso, ioe, a o Samoa o faafogafoga mai, ioe, o le amioga ma le, ma le, le ola ma le soifuaga o lo o soifua ma matou ola ai, tatou te ui mai i toafa. Tatou te amata mai i faigata, a o lona faamoemoe, ua tapena e Iesu le lafulemu mo i tatou. Ia, o le, pei o le aotelega lena o le feau o lenei afiafi, ia, mo lou silafia, ia, aua foi so matou sao i lou soifua Samoa, o sau faasoa foi mo maua i lenei afiafi, ia, o upu a le atunuu o le manu ua foi i le tuasivi ma lana i'a, ioe, e fafaga ai tamai manu ua faamuli mai le tuasivi. E faapena uiga o lenei afiafi. O le a se mea ua tatou faasoa ai, ioe, o le toafa e avea ma fanua lafulemu. Manuia tele lau faafofogaaga Samoa i lenei itula afiafi, ioe, toe sau foi malama tatou toe feiloai, ia, mo nisi o polokalame o lenei vaiaso. E avatu lenei avanoa lau susuga i le faafeagaiga, amatamea, ta faaiu i le Atua. Soifua ia Samoa. Se i o tatou tatalo. Foi atu i lau afio i le agaga faafetai. O le faamoemoe ua e galueaiina e lou agalelei lo matou vaivai aua lava lou viiga. Ae fanau fouina ai o matou tagata i le ola finau ma le ola saili i lou fetalai mai i lo matou vaivai, ina ia mafai ona ofoina atu le vaivai e tautua ai lau afio ae faaatoatoa e lau afio le vaivai e maua ai lo matou malosi ma lou viiga. Faamanuia i lenei tautua ma lenei auauna, tusa ai o le mamanuina, ia, ma ona tulaga faalupea e pei ona i ai, aemaise Samoa ua mafai ona fesootai mai, ia i luga ia te i latou lou filemu ma lou manuia, puipuia mai i matou uma i tulaga faigata e pei ona i ai lenei vaitau o le soifua ma le ola, tulaga o faamai, o galuega, o le maliu, mea faigata uma ia ua avea ma toafa i o matou tagata. A o le toafa e pei ona matou faasoa ai, o lo o e fetalai mai ai pea ala i lou alofa ma lou agalelei ina ia tumau lo matou ola faatuatua i lau afio, e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ua matou tatalo atu ai. Amene. Amen.